Sons Plaza asebara ya Kisi Kisumu imiyomo chujuiga obusungu asamange na boko bakirisi bibutira kinamba cyabo 0703943972. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na mbere bigokorekana ase chinse ao mbere bigokorekana ase mechiito lakini mbere no nayo kubolinga naki ebi byakorekana na asenge ncheyo no nayo bolinga aya yakorekana lakini ri nanya gukorekana ono misobotia no mo sacho yomo o ga korega siaye yobu agachi akora asoka keigo akaumera na nengo engo mokorokanga leopard gose chui karaumera ekamo saga na karya sagana ekamorwania na era kairwania lakini omweli oye no yamwete chingoma chintindi nigo ayitete egakwa na ere moya ari wikira bono ega ekaro tokogenda embeo elio nelimo asibiria biko korekana musacha na rokorokwanga sotomu Yamaguchi musacho ega ase chi bomb chiri china na chikorokwa nga atomic bombs ya Hiroshima neli ende ya Nagasaki chia korekanete musacho noarenge ase chi bomb ichonsibere na bono ega moyale mukate ibono ayunkyanda musacho yomo oyo musbatyo yomo abantu bakamosaga nekerba musagana bakamubwata bakamoira enchirba nga kidnapping nekerba koyanda bakagenda bakabuturu umutu epi bakabutura piu kabikwensemo lakini musacho musbatyo yiga motulio kabwatwa ne ubone bigoti byaye ukaimukikwa ukairwa akairunya gitari no musbatyo yiga akaba moyo ayunkyanda ikomi ne karongo kwarigania sekyonga chinsa ibere itkeriga ya lero simanyeri ya koroko Wilson Makori sameli ende koroko Kevin Nongeri nche yonkoroko mkate Enoch na ya narto kwarigani asekyonga chinsa ibere na chire chiganchi kwa tinini ose jimanyi tunanchiro pani chiroro itwata etoma musiato tebina chichire chijetombo bachirimbo abamenyi babasi centro kwemurunganira singe nchogo takorerwa magendro asense meyo yabasi central lakini agakiro mu member yomone akamotebia abantu baligete kurumambia baka saa 4 na ubaka netujibeza abandi kuchakira saa 4 kuchigoro beza nchiyo
Tukumakego magega y'umuwaziri b'uburemi gutarira ekaunti ya Nyamira na kurigereria ekemerigie kagwa nigo abande besokina batabangati bakanirie enengo barire twira nenda bie ya bunde zikurusoba nenda bie ya bunde zikurusoba anyaide nenda biengia ose konyegora kwa ikire myake eri 15 ndego chigoro igora asali obugimo bwao goika kale na kale abarokigwa bali bawo kigosoa chi college ne university nigo babolirie kurenda embwa yabo na barengana nde maonchoririe chimbwa ekerbago sochi university tuchake nande hongo chaka korwa ase ekaunti ya Nyamira matko makemaga y'umuwaziri bwe chikoperero sebyombe omoske Wycliffe Oparanya kumerana n'abalimi bekemeligie kagwa chinsemo chekerenyo bange babo bali baikranete asomusangerekano yu nigo bayimurunganirie ubutakanwa enengo eyubaliretera nakyo kirere munyakerogo weke wanda sebi wanda ao unabono kobeka kirario una barabo mba bisete niba yabo nigo baganirie moteneneri kurwa asorgongo rogusi Enoch Marwanga gwesoke na kobeka kirario iguru yenganeyo Polikapokara niga gutumanya matuka make magayo muwaziri wechi cooperative somonske Wycliffe Oparanya watarero rugongori garwa Nyamira na nene imeye county Nyamira tinsemo chidicha ekerenyo nigo libera litiniria gendere ko bali kuruwa kurwa segati abananchi na nene abo barabalimi abo baharangireti kwa sajaiga nangwa kanu barenge enengo eigwe kabono abange babo batarakanwa atuwa chitekerenyo abalimi baito bagachoa mwambia bakerechesta ekere bairechesta abantu barenge korechesta n'abanyene boka ba KPCU ekere KPCU yarechesta abalimi aba egaika chinsa gitekanacha egateba teri korechesta tukabaebereria seng'enja abantu bacheta abange kurengana mo n'abanyakiruga baiga bechi society ao kurwa sorogongoriga nigo bagendere ko bakwimurunganiria asikirenga nigo batebetigwe amo n'umuteneri obo asireta Enoch Maranga kwene kibunango leta bara abantu abanga nseme chiga abo berigeti kurende gwikabono ataranyora enengo yabo agante y'amasakara unatigarita tumumuntu akuyiri kibeza okonyera abantu abu ngatumu mufaisio no kurukunya biba akagenda bakori tukuriko kujuma ogo ikari cooperative akanyora umuntu kurukumaranga no ari maranga kamote ibono kwa ikiri kunyuru wake genda beka abantu bawo Jumatatu kibeza uje kujyoya wakana abantu abu nkamote ibono mwakire simiri tugeri Jumatatu tuka akamwakira akamote binchu baka buzungu tukagenda bakumaranga twenzi egisakatibu yane tugo iko obisi yaye tukanyoro maranga tayo maranga sokire tukanyoro muzi watiro wakateba yaya maranga ujire meeting boso Nairobi wono genda ogo jani motebi na mulikere message tukaira na kurwo tukamwakire ndezi mikurwo tukanyore simieri mete lakini agakiro mo member yo mone akamotebia abantu baligete kurumambia baka saa 4 na uba akanete kibeza abandi kuchakira saa 4 kujigoro beza nchiyo batebibo nigo baerere nchira bagendere ko baba komenya mo n'ubwoba inyorekane ng'abalimi abange nigo bagendere ko bakogana kibese tukurwa sebale echikorengana mo nabarabo batanyarete ko bakoewa igo mokumeti mo ichanete ekiagara kire ko tu abwate buna abalimi gachiangete akabeka publicly bakeretie gatangasa ng'abalimi bonsi pi batuekere kerenyo nende bagatangaza kero murimi akoigwe libwelibu ikagatoa ibesa bisinini akaregister baka abantu be bagokora ibirabu bantu ba boda boda unabona abantu b'ipikipiki baje bakabwana gusena 40 batagete gonsamba ngane kibesa mbwate bono utusaririe rieto retirekereja yogukumia barimi bana tuanja ino gukumia lakini bono banyangire bandu kiro mwiri tutabwatike na ndio tubwatike bureza murabona gukwana iga ngwite angana atika bono nigo bagendere ko bakomoburia Enoch Maranga uyotinete ekawa kurasira gongoriga rwagusi kweneke bunango yasoki ali kirario na kubeke ngani yiga buyangambarabi bawenete kunyarako bagwakanwa enenge yiga likalio kugendera koleta libera litindi ime yorgongoriga rwe county ya Nyamira igo tuchandegete buna intu abakungu twachiete gwaso yegenteke igo tuchandegete ntu bwatio morembe igo torwarete goika bono iga
twasungukire chipara goeta tutabwati omorembe maranga kwengwancha ochoto sibore buna intwa bang'ina ntoitubosa kwa niaba yako ng'uchando nuringa abantu twairite yo bare abange n'abantu bari bete n'abake ogosaba ngosaba gochia sare aiche ground iga akwane na inu mobo tumuburinga abantu abwate toreta abange ng'oruchi kubakana igingo ripoti rigetasini kia wanjite kia gatembe kurastin seme chiga chia county ya Nyamira inchi gonguru kwa Polycarp Okara. Yemana Polycarp Korasen Semeyo ni gotoko genra abamenyi kurwa ase ensemo gose constituency ya Kitutu cha South nigo bagokeire gochoro kumwaziri bw'abasae na boigo chigosori Richard Machuka Atande. Richard Machuka Atande niga chorero na nigo bamwiraneirie mugavana wa county ya Kisii Paul Simbarati mbuya ase okwanyora buna abagetutu engana batebna tabana boba ase mirimo yaye kegera nomosae bumukia uyo orakanira samutkamayaga gusira ebiegwa anene chigosori ndipo nasanya nigagotumanya abamenyi bebunge ya Kitutu cha South nigo barene kibakogokera asoko enanwa kwerietari omwana obo Richard Atande uchase county assembly elianyare koba omugoziri bw'echigosori na boigo abasae imeye county unenchire yemo yogo kinya ekerengo kyoburai na boigo na magenderero Tamarie tangor ko Silvanus Ondieki Kitutu cha South ODM youth leader ndete koirari bageri koiraneri omugavana Paul Simbarati ng'ambuya mono asogo tochorera omweshimiwa Richard Machuka Atande Armstrong. Richard Machuka Atande Armstrong twamumanyire ngaki entambe kurutura abake buno mwana biashara omukoro bwe town ye obaire ga okonya chitimu mbalimbali kobachi uniform kobaye mipira bakebyombe bya bang'ina korengana no mukyoye buwokinia chitalanta ao nigo bono omoire okoboko asogotene na libagarigia liokona no bokoreri bwaye omochoreri bageri tari ng'a pati chete achorete omonto otakeire gekorora akore chigasi echigocha none emipira nkorarware ase ebinyoro goeta na tari gochigopatisha gokora mang'ana sports na omonto omunabiashara omokoro etauni twamanyete korukare abasae korwa sebunge ywe bakoragwa na Silvanus Ondieki nigo bareneria mbia gochaso omugavana bwa county ya Kisii Paul Simbarati Peter Mumanyi mono ngodini na mang'ana ya mipira yose omomura ya majiti kobekwe sa mang'ana ya igatu abonyore ng'onyoreri bage ndete koiraneria mbia mono gavana yetu na Kisii county ngima oyo no musacha ajorire orache gotokorere gasi buna kuringana tumumanyete engwakera buya egavana yito Paul Simbarati our excellent governor asogotochorera omusayo minto Richard Armstrong secretary kia youth empowerment na kia sports in general toigure buya buna into abasaye bono twasoire serikali ime kabisa ande toigure toikire maya serikali na boigo maiga ya komoboria kogenderera okorera abana inchi emirimo obwanchire bonde botayo nandi twari kumusaba nere mirimo yaetu tacha ikigati yari abomobe ai babantu baye buna ariko ba address nche nakwana kwa niaba yomo Nyakoe ward na Kitutu chache chumurengima ntomaite Richard Armstrong sports in Kisii county na ajikonya kabisa youth aba chitalent echire binyoro ime chinyare ko empowered chinyare ko rekana na baroba chikuwakana no ajiza chinsko Chiga kecho boigo nigo baruo kuboria gochia saba wakilishi bechi ward ao ime ye county assembly ya Kisii banyare komurigereria omosayo ywe na komwaribaga elianyare kogenderera korokia ogonchureria kugukinia chitaranta ao ime yorogongorwa Gusii ntugo saba gwaito mukoringa igari asago chikwenda assembly etoko saba ba MCA baito bamweti bamwe chance bamoteme because intukorwe ground intomo maete kuripoteria getaseni kia ukia getembe kuroiga asebunge ya Kitutu cha South elia nenkoro kwa Dipon Asanya Bienvenido Dipon Korasen Semeyo nekero togendrate totebengasi kagetari getambe kiturku mutwara omuni yanchuki egiata kati ya balia batanga ni bakoretera ense ya Kenya ama chimedali ya magori ya mabera usachi medali chirie chia gold
kototebia bare nga nakiyarenge all those days gongo kwane miaka ya 60 mwaka wa 68 mwaka 70 mwaka 72 gongo kwana igoro ya Charles Asati ase kagetare tambe ase kionga chinsaibere no are osoire gaiga igongo chitor komanya amange nakiyarenge karba nkonyora chigoldi what happened abagusina kiba chiten kumachinga kicho nande mbabongo nango barenge komenya kachinga kinecho igobwate tariki ya monaintwe today chinsa nkego korbono tari chinsa chidae kankego no twachakire gochibara twartere Charles Asati oyora tomanye igoro ya chigosori chirenge chinga kicho nabange konianchoka babu tulia ande batwachi gold na gwikiraga iga na kichi serikali tienda tukubaliga sinchiri kwaligere ayunkianda egaro tokandanga bamenyi be ward ya Abasi Central monokoro chinsemo chebosingi nigo besokia kwemurunganiria ogotakarwa magendero boikerano nomo MCA bwensemo yomoske Henry Muracha gukwana aschebis chi ward yeyo nigo abasae bamusabire omo MCO yo kwango ya magendero buna bono chipara oboraro nyagitari igati yebinde ebinge Gilbert Kobe ni otomanya asinchara engekarano Nime yechi abisi che wodi ya Abasi Central abamenyi abo pale abakichikura kurwa sensemo ya busingi besokia nase okuraramekera ogotaikeranigwa kwa magendero ayuba abeire bakurierwa chira na umwe MCA obo Henry Muracha hande sinshari there was nothing ebisima byalemi nyagitari kiragaje abanyagitari baro nyagitari majuri bwati banyagitari igekwa munyagitari yoyomo ikwali osesibwa yamu nigo baragire okobaho kwa magendero asikinsemo chinde agukina ase birenge binene ase batebire muna wanchireria korarekanire kobaho maisomarore kurwase obisio mu MCA ana akonyo bartora muna waro lakini ngono abarai baito asokori goku na koroko no woko komwana ki na kikiaro twabori nganyaniga asitora ntumano ito naroro abantu bandi barose kumera bakachi ibintu bakore byasa babikirwa bakitana n'icyasoro akero kurigere ryo korana chire kiganji bwati nyini ose njimanyiri nanjiro bani kiroro itwata etomo musia totebina ikichire kijitongo bakirimbo kolengana naborabwo amagendero abatungetie muna okobaho wechi dispensary okoroisiwa wechi para obwagachi wechi daraja naboigo kurwa maigelio au kurwa se county wetera abisi ye ward baranyara kwa agokonya kurwa se abisi yo mu MCA imbasi ne pare kali kurusindi ngamunari bubeka etire cyo moyo etire bucyenjo eyire imbasi yakerere imbasi omo MCA ngakiende na zitamatanga agatanga na nyibekere kibasa terigwera tumana abazingi no twara matanga ibunza ukugena kwabo una ebirero byabo mbiche gotegererwa na amachibu kobaho elio gokonya abakichikura kurwa sensemo ya bosingi eyere ime ya Abasi Central maji masuri mugote kurichi ne kale msaliga ipare rye yende bigo igere ore kurichi twatera tuna ayiri abekirwa bakibesa lakini umane polina ndowa atimo ganonga epare nja abekire kukibesa nkorosi wiwe stili korosi abisi yo mu MCA nero nigo yesokia kumwigerero murayo yubagoteba buna murubiri obekirwo bene bwa magenderero yatungetie abantu kurwa sensemo ya busingi obwagachi bwa edaraje yo ensemo igo gosira mirubiri aho ya magenderero political interest ibintu mutagete na magendero siasa moja maile kana magendero akati abeire igo ebintu mugo itona na bokora ngamura atendi kwasinibine na umurujenga nagitaragira tutorija wachi paying center debigir chibesa egwansa this finance ya garba etir chibesa kumutinyo saba ichiko namba kumutinyo kumtini igene time ngosoero correct kolemu ogocha kwa basi abisi ekinigo kwa beire okoleto botoere Rwanda ke ase ukwegena buna onsi na chigo ikiranirwa burundu igaiga na sensemo ya busingi asakuru kunga maji mazuri ime ya Abasi Central Ward ime constituency ya Bubasi county ya Kisia saba menyi benseme igabanya ko bakurira magendera nya ko bagakorwa soro ngoiga
bamuganirie omo MC obo Henry Murachanya ko bagakwanguyia magendera arasoro nguruiga ngori wateria Gatembe TV kurwa sensemo ya maji mazuri imeye ward ya Basi Central the constituency ya Basi e county ya Kisii Maritane Gilbert Kobi. Miamano Gilbert Kobi kurwa senseme yo ya Basi na ulio na lirigotoa libolio liritko asto kubolia buna n'abananchi bagenda kiabisi cyabarayi bari bacorete kubolia amagendo gose nemeremo y'abarayi abo ko bakorera imirimo 0726447367 nera namba yito ya SMS okoiraniria ochakaniria tali yao asore nekerengereri kyao ine abananchi bagenda kiabisi cyabarayi bari bacorete kubolia amagendo buna bono ababa Basi Central gose nemeremo y'abarayi ko bakorera abananchi emirimo 0726447367 nekero tukora kurwabu nigo tokogendera na nigo tokenda Badasi County ya Nyamira chingaki abaiboli bagenderate emirobelio yokubarigania abana babo kugenda ase chiskuru ao gochakera abo bari junior school senior secondary primary amo nabalia bagocha kugenda ase university ne college ao nigo abana kurwa ase ward ya Musamaro ebunge ya West Mugirango nigo litkalia lero baumerana gose baumerana ase skuru yekendelia nyachogochogo abo asaba iboli na abana boigo na aborokigwa basemigwa enchirengia yokogenda ko kora obutumeki gose gocha kwerenda kurasa obutumeki obobe bwa mariogo yogotindia egento gekoirera ogosareka kubugimo bobo moyego yiga nigo aborokigwa basemigwa buna kubare skuru nerebuya koba oyomo na kwemanya ekikya moirete arona gwetanga korwa ase chisabu chimbe Fadgad Gisemba niga gutumanya chingaki abaibori bari ne chimbero koyana kyabuna abana babo inkoso abari ase chisukuru ao nigo basabibe koira chingaki chiga erio Waisaransa na abana babo erio kubakwanira ubumaene igoro ya mangana yebinyugwa ngakiyarenge ko babuya ayebuno umwana ayebuno umoibori oyegeri omwana oyo komoteringa erioge eriga nori arenge norire naende ndibo lakini ndibwate na bila by'emyaka yabo niwenete gutumika murabona amaruga arenga yabagaka ekero baruberisaga bacha baikaranse ke umundu kyabo bagambira nganga kibakomenya maruga arenga abana yasore njarenge y'abana sigara njarenge y'abana eye yarenge y'abantu abanene kubatekana naya nigo aborokiwa bakureirwe kubare ase skuru tibabaisa kwegia chitabi gose chimbwa chiaborokiwa bande abo bakonyora asa masomo buna nigo endake chirairere amagimabo gosarika kero omonto igagocha netabia eryabunde sikorusoba netabia yabunde sikorusoba anyoeteria etabia engiya osekonyegora kwaikire emyaka eri 15 gochigoro igora asari obogimo bwao goika kare na kare ayonsi nigo akwanwa rituko rya rero ase skuru ya secondary ya Nyachogochogo egotoka ewodi ya Busamaro ase gikaro kya baretamo aborokiwa na boigo abaibori be wodi eyo erio konyora obosemia henjera engiya baramenye na koroisia obogima bwabo koba obuya twabairega na abana kategori kubata abana ba CPK kubata abana ba senior secondary alafu kubata abana bali ba uchikuteng abana abuturiye na kitoko basira abanyala bakorana switch university cyabo successful na we bakubata abana bali bagenda leta ya samasomo abo abali bale continue various institutions orana ki abana abawusegetwa akwaye tips na abakugenda kuendelea wao kwa masomo ase institutions especially our young ladies there is a challenge in the universities because of what they call maintained well kuchinga cyane n'icyo twari gukurira abayibona nanga ba maintain abana abanyaruka ngekero bara ikoro etuka ninga bare well maintained kuchinga cyane babaza kwenda kuchikwe misuse asoko nchiko kibesa ase nchiko kwirige ase nchiko kulia amafuta beyake
ensemo yende bamwakire buya umwanasiasa Declark Oyagi Momanyi kurwase wodi eyeiga ya Busamaro aboigo Sam Zakari asokoreta umuroberio oyoiga gega nene mone to wakiro mheshimiwa Oyagi Momanyi mbuyamon ase make sure nanga program ine gega siri tukodi rero erinda banafunzi betu bakane university mbabate know how on what they are supposed to do. Lakini nyo tukaswa ase alimona sosani manyanga kioswa kwa abayibuka kuraba kule sukuru ndigo bagwande amaganya mangi kiwaswa ndonga komore sukuru abamara bisi korakete bayitwa Hingo reporter Gatembe kurwaiga Nyachogochogo egotoka ewodi ya Busamaro West Mugirango county ya Nyamira inje Fatigad Gisemba Yamono Fatigad Gisemba ebiegwa gosechi talanta nigo chiratokonya gokinyu bugimo baitu kurugusi goika ense ngima ainigana kigwa no muteneri omonene wekembekia Myogenic Talent Academy Omoske Solomon Ombato kwana sigeti gechindege ya JKIA obutko bo kira rero chingaki aika kurwa asense America botonigo balenge no mugosoria bukwegia Mary Havere gosema makai wege pindi kelekia vitimbi nigo mboto abuliri abaibuli kwene kyabuna nkomanya bale ebiegwa bya abana babo na kubabwatesia ndio bichikubakonya asema tuko alivosio. Tumeona wote wa Vitimbi wamekuja na vioja kwa sababu ya kushukuru Mr. Solomon na we are so grateful kwa sababu ya Mama Kae kupata award. Na tunajua hiyo ndio mwelekeo hata Kenya tukiangalia hii sasa ni kama wave imekuja. Ukiona kama footballers walikuwa nasema kitambo wangecheza wa win wanapewa 10,000 lakini sasa hizi wanapewa milioni. So hata Mama Kae tunataka aingie kwa hiyo category sisi na sisi tuende tukifuata hivyo. Ndio mama yetu ametulea kwa comedy na ndiye amebaki. Sasa hizi mtu apewe maua saa zile yako uhai. Sasa mnakochea mgaka saa zile amelala ndio mnaanza kusema alikuwa anatuchekesha. So for now ndio tunasema ni vizuri watu kama Solomon hata serikali waangalie watu kama wale wako nje kunakuwa na ile anakuwa mediator. Hata sisi kukanyaga kule hata ukanyaga peke yake unaenda unapumua huko unasikia vizuri. Yo egerete kurusi chigosori cyo kwegi no chire. Bansaba kusina abo wate talent kire igoro muno. Kero korigere buna babo antivirus kina osoro kina embarambamba kina ngengo kina sungusia kina dereta arisio mwana sababu you know name them I don't want to mention kina mashiwando mwogo all that you know we are authentic and that's the market that I've been thinking about how ngakia bana abantu baranyora bagana barabu talent abeba ebarentere ebitoki ikiaro ndi bwensi okugenda kwegerichi you translate talent negento kuna bono kuligere buna bao meri mora batoboire ase market it's paying very good so Myogenic yako hapa ndio tutengeneze hiyo market itupeleke watu wetu wapate what they deserve. That is all about. Thank you very much. Mugaka, ngeko te abagusi. Abantu baito waokile sana inibagiti tumechua kwamba tuko na watu wetu ambao ni masuhuli zaidi. Na kupitia serikali tunajua hata serikali imeingilia hii kitu. Na tunaomba pia isikilie Mama Kae, isikilie watu kama Solomon na the whole department. Tunashukuru sana. Rais ni vile huku umepata hii maneno, lakini tunajua sasa itafanya kazi. Hata there is no need ni translate kikisi na alikuwa anaongeleza watu Ndoche kibina komboli kwani mugakore ngegabu nakirende all in all ikono na kubuli go ngabana bao umanye biego byabo nikibaranya ariko kora Itkulia rero nigo yene kigwa benne buna libaga lya mo seneta omokoro bekyamagia UDA omosbati omoske Gloria Ruoba buna omoseneta lya chire rwao Senator Ruoba nigo agetisko ekyama kya UDA kubwatakana no gotabwatia amachiko yekyamekyo na litkulia rero nigo mosbati Consolata na Bwire makwa bubi atia ni wabene kwira libaga elio.
Consolata Nabwire Wakwabubi, having been elected a member of the Senate, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend this Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. My new senator, you will have to decide what you are going to become in this house. The party will expect you to take party position on everything, but at some point, tell your party the truth. Unfortunately, I lost a member who was actually from my delegation, Madam Oroba. I give her all the respect, and I was disappointed that she left, but we let the law take its course. For anybody who wants to come to this house, those who much is given, much is expected. Sometimes independence is only on paper, especially when you belong to the party that has nominated you. So our senior sister, we wish you well, and we want to see you see the end of this term, because if you are not careful with your mouth, UDA will remove you. From a decision on your predecessor, which called into question, Mr. Speaker, the issue of integrity when you are a member of this House. Coming at this time, when the integrity of Parliament is under the microscope, I hope everybody will realize that institutions of Kenya are greater than any Kenyan, despite the office of whoever that Kenyan is. Senator Mogeni. You know, I want to welcome my colleague senator. Speaker, when I was the chair of Law Society, there is one clause that was in the harmonized draft constitution that we fought very hard to delete from the 2010 constitution. And that clause was giving a political party power to initiate expulsion of a member that can lead to that member losing the seat. When that clause was deleted, I thought I will not in my lifetime see a party expel a member and that member loses her or his seat in Parliament. nekarobaro turamang'ana ya siasa ogwakwa isiko kumugavana we county ya Kericho Muske Dr. Eric Mutai nigo wekiugo bosio bwe Senate itko liarero. Senate nigo arachi osinire achi wikaransa ekigocha iliogotuka na konacha igoro y'ugwakwa isiko wa Dr. Mutai ine ntunda ya kabere Muske Eric agwakwa isiko ne bunge ye county eyo ya Kericho. Now, honorable senators, as you may have noticed, the Senate Majority Leader moved the motion at order number 9 on today's order paper for the establishment of a special committee to investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Eric Mutai, Governor of Kericho County. The motion failed to be seconded and therefore deemed to have been withdrawn pursuant to Standing Order 71 of the Senate Standing Orders. Now, honorable senators, as I communicated earlier by way of message, on the resolution of the Kericho County Assembly made on the 15th of August 2025 for the removal from office by impeachment of Honorable Eric Mutai, Governor of Kericho County, Section 33(3)(a) of the County Governments Act and Standing Order 81B of the Senate provide that the Senate may by resolution appoint a special committee comprising 11 of its members to investigate the matter or investigate the matter in plenary. The motion having been withdrawn,
the route of a special committee is abandoned. The Senate will proceed to investigate the proposed removal from office by impeachment of Honorable Eric Mutai, Governor of Kericho County, in plenary pursuant to Section 33A of the County Governments Act and Standing Order 81B2. Now, Honorable Senators, at its meeting held today, Wednesday the 20th of August 2025, the Senate Business Committee considered the provisional dates for this investigation in the event that the matter was to be investigated in plenary. In line with the schedule of activities for an impeachment hearing in plenary, I hereby give the following directions. A, the clerk to issue invitation to appear to the parties on Thursday, 21st of August 2025. B, the parties to file their responses with the Office of the Clerk of the Senate by Monday, 25th of August 2025 by 5 p.m. C, the clerk to circulate documents received from the parties, including the plenary hearing program, to all honorable senators by close of business on Tuesday, 26th of August 2025. And lastly, the Senate shall then investigate the matter in plenary on Wednesday, 27th of August 2025, Thursday, 28th of August 2025, and Friday, 29th of August 2025. The Senate is hereby accordingly guided. Akorwabo no togochira libolio lielitko egera twiranirie chideka itari chintamena otenga korbono iga konyora tore oyo korokwa nere monia nchukigiata korokwa nere Charles Asati atumanyere ningo na anna kibange koleta chigold chintangani gose chidabu biegu bitangani kabisa so kuminyoka chiri chintangani chatange tegosoa asense taringa ase lirobalia gusi kolende nsengema igotoskana ne daeka no mobolie iboli rinde osinokwa na monere wetera ase Gatembe television ase kyonga iga bonega ego twabolia litkolia rero go twabolia nga egere abananchi bagende chiabisi chiaba rai bali bachorete kubolia magendo gose nemeremo yabarai kubakore meremo batego chakane retaliao asole nekerengere kiao kuri kaso 0726447367 Gotso machia SMS chenu mna mwandikere bochoke machoka korwa ereru itumbe nyamache ga kina kyumu Taimangana na etugutirake ndara genda muna yarenge gochega so ega naitwa David. Okay. David unakuja paka Gatembe television, unakuja na applications and then unaongelelea hapo. Tukiuliza leo ni swali lingine ambalo tunaangalilia. Mimi ni Karo kurwa Nyaboraire negasi yomraego kora magendero. Hello mkate. Ni Samii kutoka Gembo. Viongozi wanafaa kufanya kazi juu waliahidi wananchi wakati wa kuuza sera zao. Inabidi watimize ahadi zao kwa mwananchi, ndipo nchi yetu itasonga mbele. Any leader whose work is not seen should resign. Waachi wanaojua kazi. Thank you Sami. And then Jones Moturi omawalia umulie biae kurwa chinsemo chenyagware Nyamira County kiabanyoru mwananchi nigo akoganye bintu bikorwe onye togochia kubole lirolio abarayabo mbaisaini. Yes. Jackson Samoka korwa irondi nyari bari chache mkate nabo erebuya abananchi bagenda gosaba magendero batagit. Geko gara muraita kunyara kumanya ninki mwananchi araganie igo okogenda gosaba nigerebuya mono. Thank you. Enoch, hi. Enchela benda kuromara. Nekarangara lyo kiane abuo neta arabachia ororo. Aende bapimete omo president ikiagera nonye bakwandamana konya inkibachia abigira huna achire ngao. Naitwa Tom kurwege sima iranya inafaa wajumbe watufanyie kazi sio wananchi waende tena ofisi kuuliza maendeleo waliuza sera.
wika barotote kumanya magendro akorekanire na yaguchia gokorekana guche bose Charles Muguche kurwa Masige East Ward nganchere tia semester ne chinyinge chire na nawanta geto tsomara kinenda singencho nabalireira nimatenga bono gukiragaiga tigomara yachegaiga egarto nyaro gukwana ekageterie tambe Charles Sasati no aregaiga atotebi ni timu yae inkibakorete na ngikiarenge inkikegendrete wikira bontoska Nchengoro kwa mkate Enoch Nzabeli Manyererio akoro kwa Nell Wilson Makori Kevin akoena kinga chibicha na Mariogi agochirabia toskana ni deke Baraka ninjo ninjo rembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo Bogusia tebete na ki poli engenda bobe mangana engenda bobe ningo uri ora tariro uchire uchibora buchire uchiasegete na indo irana gocha oyo bonere ngenda bube uchira asegete na asegete ona abwate ngana bakabarumi na abwata kangana eneri na bwe komo chigote kogendera gote bana ki moseraibu muminjolimi tangana moseraibu no uri ukirete nyomba rioka uri uminjoli trimi na bakogenda ache na gintu gete engane ina bere yemo nabo Bungaini bwa mukoro ntaro jima ikaransa kera nguru na tenena takubuikera ubungaini bwa mukoro ntu nabaga bakurukuna nguru cyanu kiri bari bakonga kongire muntu gakonga kongire ororira mangana nda mange na tukuruka nguru cyanu kire ubungaini bwa ye gaikaransete oyo mwana ngane rumwana mukana atenena takorora kende takunyara kubuikera Bungaini bwa mukoro ntaro jima ikaransa musai na tenena ne musai na keranguru takuboikera igo kige tugo tebanga ki boli ngenda boemangana boli oli oraro le nande ba amaskani bali baroje ngamangana ayo abali ngenche kabireyo Baraka ninjo rembe ninjo dorome mangana man bangina ninjo Womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduke cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi mense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boyiko chire chichi brand ao ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri kuririke iriya gatigati wekarigori lyabantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ikale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe terase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Hazan Mega Wholesalers asentundende nande nigo yirenire buya nande biyemono asentundiye nigo egokoneria ebintu aserigori ryanse kegema asetauniga ya Busongo koni bare ebintu asensemo ya electronics and electricals chibirika chibasi chiestima chiufa TV tabletop cookers microwave dispenser blender radio chichararani blow dry socket cable bulb holder heater nebinde ebinge phone accessories na charger USB cables earphones wireless ports nechiseme asensemo ya household nkoni bari chisane thermos ebikombe ebirugo chibesin nebinde ebinge asensemo ya cosmetics koni bari body lotion spray air food makeup kits chisabuni nebinde ebenge koni bare chisoda nechi juice asensemo elia hardware koni bare power saw generator piano nechi amplifier mixer public address systems chinyange solar panel naboyigo asensemeli ya stationery koni bare geometrical set irangi jebikoroto chikram calculator rubber toy semoyende nkoni bali tissue papers chisavet chidapa sanitary towels toothpaste karuteri kwiba toothbrush boygonkoni bali fridge ajirira unyare kwigurira ebintu biga aserigoririanse Hazan Wholesalers nigo egokora free delivery osinige okoratira ebintu gurite asolsao wika asure asorgongoronsi rwa Nyanza nige gotoka ase enyumba ya Gisembo building ange na smart lady aigasi roundabout ya Busongo asa mange kwana no director o Hazan Wholesalers ase ogokeirigori na mabori ande amange atware sin number 0722 237187. Hazina City Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event roadshow chinyange amatanga anniversary na yenda mangam na one photography videography live stream ne coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirogo decoration lighting carpet na sound batarere ase Koroba ya Ouru Towers somo Chobosongo angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721 217817 Hazina City Events. This is a surety. Sha Ceramics netuka iyo n'ibintu by'ubwagaji aho aserigorirense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo aho mbabwate chitangi aho nawe gukurose chi company aho locks and accessories mbabwate chichogo se toilets ejojire c'echingenjo aho nabwo n'ibintu bigutumekase a bathroom mbabwate chi kitchen sinks nabwo ni chi tap babwate bintu bigokora plumbing aho babwate marbles and granites nkone bale MDF boards kone bale deformed bath chichingenjo aho babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo aho konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkone bale boigo chirangi kurwase chi company aho asibabwate chi machine echo chiko chiburukania babwate biro by'echingenjo aho babwate chi gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakona serigorirense nigo bagutuka ase nyombere manyakantabu na Cansons Plaza asebara ya Kisumu imbeyo muchijuiga Obusongo asamange naboko bakiresi bibweterase chinamba cyabo 0703943972.
Ndagira njana gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asemeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankwena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, chi tent, ebirogo, chi mesa, chi keke, nabo igon kuru baro obukoreri bwa public address system. Yubago tokambarabare ne skuru yuboroso ya jogo. Samange bakresi miase namba 0797119986. Riziki Caterers, ubwansu bw'endagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Hiyo mzee hajazeeka. Shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshinda nifanye nini jirani? Wewe usikie hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ewate okubwa uwokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayuwagendere ko bwagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watya, ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire ande niko bako batukubo wene wiga bagotumeka chimashini chekerero niko bagotoka imeyo mu cy'ubusungu asamagacho ahuru tawa sirirongo lya kabere eyiberange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigwito mugaka Okorra tindi bobe. Obo mano ne kero kwacha ono gotarangwa konyara gotano no goikaransa ngwaro konyara goikaransa mugaka. Aiga ni gore se nyagitari ya Nuga Best. Na ndengi mwacha kwa nkori nyagitari. Kaki uruti na itana ni guti nyagitari. Kumanyika na mente. Kaki abana bane. Kuchizindani ntungiro gotongu. Ni gombali rukubarwa. Kaki nimbe. Ayo mugaka nagitari yitu ndori ko rusimanyinga ndori ko kobara ndori ko kobekera macho mugaka etu ko bwene ko etera samari ko itana no daya monto menya bunu ikaranse kana mari ko ikaransirete amario kana rago konya go swa senjera yo mubere elinda go konye ko bwene mugaka na bono tukware konyara gutara mugora yali ndiarete amario kana rago so mugaka ago konyo mugaka go konyoro sami kiera mbuke kabisa no mugongo mugaka yo ni gubuya igesi ndu ese nyagetari yitu ya Nuga Best ndori ko bara ndori ko rusimanyinga ndori ko bekera macho ndo se mugaka etu ko bwene go etera senjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka abuya mole ende wazeo egena nyasaye tumia Nuga Best ibintu binde byonsi tiga na nyasaye weka kurai omenye naenda kwe buya no sale no bwato muberogo were tena kaira wa yule bwana tena weke kera mtinyi ndo na ndo tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tena weke kurumba gorura mashine ile mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuwa clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyale ndo buyebe mwaka na wako chaga orani uyana agocha bwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obubwenia bwekene. Kila nafsi na ita Taralie ogokwa gwa Caleb gichana oyiro mwana nyagusira gichana oigoro no mungina nyagusira Priscilla kwambuka osiri banyambare village Magombo Emeye County Nyamira. Yaro mwaka onyagusira Josephine Kimanga nigarise nyagusira Catherine Mukwa Kevin Mwenga Advocate Mercy Caleb na Job gichana. Gare muro mwabo Bilha Rina
Alice Musomi, Teresa Machwara, Esther Nyabuti, Walter Nyang'au, Paul Otuoma, Alfred Ogeto, Nelson Onsongo, Bernard Gichana, Kennedy Gichana, Ongosi Gichana, Charles Onsongo, Peter Onsongo, Asinath Ombori, Folex Ombori, Nyagusira Suzanne Onguzo, Nyagusira David Obwaya, Nyagusira Mose, Nyagusira Nyarosa. Kava marabamu abo ngamona Nora Matoke, Anna Nyakwama, Esther Moiruri, Helen Kibagendi na Nancy Nyaseti. Ngaribamu abo Gichana Ondieki Obwaya, Ondieki, Rebecca Nyaera, Mameka Kimma, David Kevin Ombori Okisi TV, Josephine Ombori, Omesa, Grace, Mobisa, Joyce, Yuri Nyagusira, Advocate Joel, Tabitha, Ayoka, Mwebeli, Ayoka, Elijah, George, Happiness, Pastor Jared, Ayoka, Lynette, Samuel, Henry, Molka, Joel, Elijah, Gatia Bandabange. Yare moigwa uchia se Nyagusira Ogise, Nyagusira Mwebeli, Arenchi, Enya, Nyagusira Gichana, Mukaya, Nyagusira Onsongo, Nyagusira Ombori, Mbori Gichana, Onyagasenda, Daniel, Pima, Hazarom, Miriam, Nyagusira Keganda, Nyagusira Mocheche, Nyagusira Nyangia, Susan, Jennifer, Onsongo, Priscilla, Jemima, Teresa, Jane, Nabia. Ngari mwana Nyagusira Samuel Kimanga, Nomongina Miriam Kimanga, Baibelo, Yaribari Chache. Ngari Samoka Lilian, Cyrus, Jonathan, Elijah, Ichana, Ogeto, Beatrice, Henry, Esther, Makuri, Ben, Nikerario, George, Mirieri, Ruth, Henry, Caro, Agoti, Mora, Ichana, Nico, Kerubo, Ruth, Job, Katia Bandabange. Yarimoko Yonguso, Thomas, Achwara, Nyabuti, Nyang'au, Zablon, John, Cyrus, Shadrach, Daniel, Yunuke, Paris, Pombuka, Susan, Teresa, Anakatia Bande. Yaresemia Jackson Obwogo, Abel, James, Yosra Paul, Mobisa, Evans, Katia Bandabange. Muchango na welitukulia Jumatano tariki ya 20 mutinyi gatanu gatatu mwaka yega aliabo Songo Musekisi Town naboigo asinka yabo Nyambarege Village. Mubere n'urusigo intende tukulia Alhamisi tariki ya 20 ya mutinyi gatanu gatatu ari Chiron Hospital Amuchari. Rara ni welitukulia Jumatano tariki ya 20 mutinyi gatanu gatatu mwaka yega Nyambarege Village. Nyambari ya sublocation Gombo Ward Kitutu Masaba Ase County Enyamira. Gatemba Television na Gatemba FM Torrengrito. Bia mwana na baliereira ase kagetere tambe konyora tole oyomo ase abaruoti baito asorogongo ruagusi balia totabanga chintingana na baruoti mwako yega nigabwate umo ganomya ase omogano bumugusi nasingencheyo igo ntaeto watebia litkolia lero igo tokonyora raw footage yani akurwa somonyene agukwana tali tokole kodi gato chikobeka kende gyons ayagukwana na yakuri na yayere na kulira na togo chakurga karibu mwaka Charles biamano mutangazaji mogadi injweka no magati ewan aso kumira naiga na gotaka kumanyama yure yama mnyoko yes na twakamnyokire kare mpaka muna twatigete na ndenga kitogenderete
okominyoka gwaitu munanje ngorachaka ayeningo bono omonto keratet kumanya ng'a Charles Asati uyu ningo sobonkai moto gochake niyono njongoro Charles Asati momesu korwa bogetutu wa masaba asa koro kwa Nyakongo sub location Iringa village awono eregionseri ana ringo mumnyoke mukuru awo ritang'ani karonde skuru na twajageta mamnyokaya gocha skuru kyo basoma na gasoma na jagete gasoma nyaikuru ngatiga jibasi kabura karagenda kilicho naende kuratore chai ono bo mamuna bwarengere nande nkairana erikare ngwakana mwenge chibese school fees chinsini nigo taibesa nyinge chiarenge ngachienge mna chire chinge bono lakini nechinyinge chiarenge echinyinge chiarenge kore ngakiine ya chibesa echo nkaru kilicho ngachanga so school yari kuri kwitu wasomire nyikura gaika class 3 oikire class 3 ngagenda kilicho gotore chai nkoruoro nkairana class 3 na gyo chikotore chai gose mwango gosoma mura bantaba tu arenga bantaba gima tina bantaba wana nyo mwana ole kwaro koeta netie miaka mengo kuminga naende bono yo ngakiare etendo go sinyunga yo no mwana we skuru wana ole go chikaende skuru ngaki ina bayarenge kagenda gaswa itibo ngaja class 9 chakira eri kero gosoma nyaikuru mwaka kiugoire njao soko ibor kwane na ibor tumwaka 40 bono unanjie tabwo emiaka kameo etani naende kero no tuja kurikwa njete gosoa emirimo ande miaka ibano tukayira ninse ere ng'ane eyora bero urakorera emirimo bono twarusite emiaka etano moigo wachakira bona 40 tugachakira 46 bono buranyora ekebande nakinde nganjiete kubwatira iyo inaro bwatere ikina turojine skuru twatebere tukune tukabwatire kebando karike iyo igo okorwa iga okogenda gogosoa skuru tote mwaka 50 na noroli skuru oyu mwaka kiore gogosoa skuru litang'ani ninyore litang'ani linarenge kirasi ya magoika 3 lirigo jina maete miaka jena maete miaka zatiga bona linaite gotebwe miaka nyuma munanyiboire munanje yona berate nabikonyarikana ngatari mwaka 40 oyiboire ninte biribo ekora no mumurumi ntomo nene no mbono no ari oyinko bwati ya kabere sabamura igona na banya bandenga ya mwaka wa bertu ai no ngana igana naende no ane rinko genda gotore chai no barenge se chai na kiarte ngagendo goko genda kubarura bono ngoko genda waikor igo kwamenye miaka irenga kericho na mete miaka ngebere bono gose 3 bamura tuje egatani gose ne 3 ange 3 igene ando kaira na gocha nande kaira na gocha ngaso skuru narinjete ngasware nda skuru ko rukwitibo itibe ya baracho moino no nabana ari kurukane na maguru naenda bako naende naira na magoroba igo ekero turi skuru nkanyora na chakiro kokoraki komanywa kumnyaka agani itibole abo itibonde egento keo kogera ogotaka komanya kominyoka nasing'encho okorwa iringa moino nagenda namnyoka bakari pakaitibo kominyoka kori mambi igo nakwara kogera nakubona gocha gokorusia ng'a nonyare kominyoka nkanyora bono namanyire kere egento igoro yokominyoka naende ekero turi skuru twaramnyoki nono ebisusu orosana twaraminyoki igo
tware kogenda paka Nyagesende so kunya kutwara chi Nyagesende mate bono Nyagesende aria sinara kona mbaya bakuruka kona mbaya bono ali muswati umindana sogeto tware kogenda chinsa chiaranchi twamnyoka bakoro oru itibo babarachegoro ande paka sensi igo na irana twina na ndi school wanto kanya twamanyire kumnyoka ngakie twarenge Livingston mayeko yo sirire aya mabo igo elimore egoraye Livingston mayeka abune school bono mole ya abune school bono mabo soma aya mana ruko Pito Songo na asirete no yonde arekoro kwa ngakona no jete na dirikare akarukiru senga kibana nebire na mwebire mono eka rankare yarengi ande wano kurwe myake yoro je bakagocha kanyana akori twamnyokire wono engakie iyo tukanyara kare tukumnyoka twachakire kumanyikana ngamnyoka tuli ene skuru yoboroso mole tuli togocha togoswarende kero tuguchikaiguru akeiga nyuma nane skuru tutarakora ntu tutarakora nkanyana nende ngurusigwe skuru kenga kie iyo ya rusitigwe 1962 eri 62 nkobori gunde nga kero twachite Mombasa nkabwa abantu ba twari kumyaka na baro kera nababwa na baro kanya barachirisco oyo mare koru kuchoni ogwiti magere olenge ona kamnyokire mita 100 yat chiarangi yat yat 100 na yat 200 wone rinje kumnyoke 400 ekero twachirisco nje nagendete Mexico 68 Olympic intangani 68 1968 agara twa mnyokororo 100 meters ngamnyoka ngaika quarter final 200 nero quarter final na yete karusko wakamya kombeke lire ya 4500 agara wambeke lire ninje na jageti tukamnyoka na America mbatuwete ekero batubwa wantu kabuga twakura twabeta bakabire ekero twairana tukajaga kolengera nga kitucho kumnyoka torore nga twaikiranirie ukumnyoka wisanigite twajaga gutrain njira chetu chinyororo tukanyana ende ebati engiya twakoriki twanyari tukaenda kumnyoka 1970 naki ogo qualify otarach kogenda ogo qualify koito koru gaiga skuru ne yoborosole turagenda no ne secondary naki kurusi kugaiga koru primary pakogende paka Mombasa oando chikoanda koru bona liyo to koruga ekaro tujite Mombasa yo turabana be skuru ekaro tujite Mombasa eri 62 abana be skuru turi abami mbamboletie nga ayenga yogosoma nkaberesa bagateba gukora skuru ntugutagite gukora bono in primary no imayeka na batebye nonsongo wansi ntwaire twe ngakiyo tukaliku nandi twensi ukalikwa jeshi wana kera turusirie skuru skuru ntura koreri iya bado yoboro sonkera 7 yarenge ngaje sana ibere no 1965 nali bageze gotuoye 65 wole ngumutinyi 11 nali batoirete no skuru ntukori timaide
Gatebia unto kunyi quality ye gracie sana ibere. Sana ibere. Mokor tuna mate ko sensi pia ngoro sene. Intermediate mwa ngoro. Intermediate yale kuruku. Nto quality. Oba turuseti oro tu go gatoira dioka. Bono eker moko anda jeshi ka moko chikuminyoka. Mokabwati bibi bande. Gato wana kito chieta alibo. Ngeraji. Bono ko chiali nto bwati bande. Haya. Gata ngina ate ke bande wanje tunya gatebi kunje tinama. Na gate ngina ke bande wanje tunya gatebi kwa abuntara koraki. Utarama. Ntara ke manya. No ali ende turuete ororo. Kera tuairuaria tukabwati bibi bande. Tukagendera mate eninie kosi. Tukakorerete kosi yaitonya Nanyuki. Muno mwanajeshi bwana. Muno mwanajeshi. Tukakora tukakora. Tuti 1965 tuchito. 65 wana mwako ganda. Haya. Bono 66. Anto kagendera kumnyoka. Riunta kagendera tamasoesi kumnyoka. Moko ekosi mwendera lakini ekosi yana inoma minyoka. Ama minyoka. Tukagenda. Anto kairwa ngakeyo. Ande bagataka kongira Tokyo. Bakamaya wante nganje no junior. Okay. Atenga junior toko irtu gatoirwa abantu bali ba ne experience ba manyinga kiba kominyoka. Njire ntare ko bapinga. Delions go igire Mexico. Ya, nturaenda Mexico. Mexico kale 68. Eyiti tuwa Rwanda. Mukabera. Omagero ina. Lakini ababa nene ngoba buole. Kera moko minyoka. Engo babwande. Egento gyo ba ko experience. Experience. Nakibankanireti. Tukababwo. Bakongira siko nande. Nande ngo jinko babwa. Ona libaye tukonchora akera ki Olympic bagabeka standard ye yogo choleru. Fakanyora yonsi nakoliki. Waitire. Naitire. Yo ande ya na yoko wono na wachori wa se team. 100 yards na 200 yards. Na yoko genda nelire. Tukairwa. Ono kitu airwa orarende toji komnyoka. Tukanyora nga ese ko 200 na ya renge ya sirende watu wanalire wana karana nyora na kolerwe quarter final bakambeka onelire ande bakabeka ngachaka chemba chakireti kwarenge ko mbuyo go chaka imbu yango chaka gutoko mnyoka togoika ngokole nabaire gete egito getangaine kaera linyamao sekia nyamao sekia nyamao so bonga yale so bonye igutansaro bro munyari bali nyama kaera liyo mu murondo lekoro kwa Naftali Boni umunandi bono yo minyoka tapakange na 88 Naftali Boni Tolea drive tiapo Nga tayera mnyogati. Na ro era tukuna nyamao. Na mbaisoto. Era kaleta bagaetu abu. Nyamao gaetwa. Nyamao gaetwa. Kaba namba bono bali namba 2. Bakaenda namba 2 hiyo bakaletera ili nyamao aire bon. Still namba 2. Boni akaletera Daniel Rodesi, papa ya David Rodesi. Rudisha. Akamuletera. Kamuletera. Nera agasambereria. Namba ibereyo. Ibereyo. Bagasambereria akamabera angamera kini egakora ki ekaera. Tukaba namba 2. Naritu achagete nyakobora ninga. Ngikiagerete aiga kikiara usingi kiagera muruche tuacha namba ibere kumba mo aiga bone sokwa na namba 2 igare kolegea nyamao ona tukamea tanga
tukaenda naende tukaenda Nigeria. Nigeria tukachiete tangani bwana bana. Tukachiete Europe. Europe. Tukaja kwebundisa Europe anga kito komnyoka anga kito gokora. Tukaerera tukanyora ngambu ya tokora. Tokora. Umali oye. Tukaja 1970 Commonwealth. Ona tukatigiro Olympic 68 omwachite ne silver. Silver. Tukaja 1970. Tukomnyaka 1970 Edinburgh, Scotland. Edinburgh. Nkamnyaka 400 nilire. 400 nkaire gold. 400. Ayabuye koyongo. Njibiye. Tai 4x1. Yani 400 oyo melira ayabuye. Wano. Ugacha ne gold. Ngalacha ne gold. Enere yangi gold indangani? Commonwealth. 400 nero tokalete gold. Yes. 200 nkalete bronze. Mwako yo kaere rabnor. 1970. 1970 kalanga na kwale goti na bege tumogaso. No era nero. Ego. Ono tukarua tukakora ki. Kakora Commonwealth kaera. 1972. 1971. 71 tukagenda te wa Germany naende. No tipa Germany. Tukagenda te asba kuruka Europe nsema ya Oslo. Oslo, Norway. Nera kaleta chigoli vere. In 71. Oh yes. Tukaja 1972 na tumnyaga te Germany naende. Nera wa Germany nera tukamnyoka 400 ngakora namba inye. Eli tumakubwate lile tole ngachakia ande nkaletera nyamau unaletera nyamau naenda gaetu 72 vandu wakamweta babiri akawa namba 3 akarudisha rudisha pano tayo ona abuni ntwe tole oyo nyamau oyo ninche oyo nyamau na Robert uko na Julius Sangi twarenge bane wana karabacha namba 3 bakagenda namba 3 bagakora ki Sangi to namba 3 ka namba 3 tu to karwa to kachake gesweri kanga aya to basa koeta monto babwatirio kangora go ikandwa meters wadiagori osibiri interior yokole akagenda bona enda akagwira linganerio ogoywe 100 meters yo mane naenda akawaita bonsi igo tukaba number 1 ndi mukaewe gold so igo mwamanyete nga nabako baetera no nabako baetera gakora no monto sprinting orengenere orengo muya tarenge mobe oh yes mbuyarenge twakora ina ende twakora ayu ineboletie litanganinga onyo umuntu oyirete goal ya 1968 Mexico na chetiga Kenya ekeracha Kenya arenge 69 twamnyakaniti nere nkamubwa Mombasa kana mubwa Mombasa tugaja na Nairobi
Twamegetera Rangata. Aise geti kia defense kia gachu. Rangata Barracks. Nera kambwa naindi. Okamwa Mombasa akakubwa. Nera kambwa. Ekera ambwa iga akameungani nganjiva ntinko minyoka mirere. Konyari kwanza riri tapi. Nyane ombwa. Anyombwa bono. Nje bono konyana seri oino mwamere koma izo monegiro. Akagenda gokokia abantu Nigeria. Akabe kokia Nigeria. Kurueta nya koror kanisa achiete nono komaranje nanya komoresa achiete. Akagenda agatikirie tanga igarwe toro kabwete asati. Nambwete. Nande na banganire ti abukengima. Tenga tinko mnyaka kabere. Goji gombo. Tingo mnyaka kabere. Basi aya kaera. Kairana. Na lie 1970 jete Commonwealth ya Edinburgh. Edinburgh. Tu tera na kwera samuna tu akolete. Yeah. Nere kaera. 1973 tukaenda African Games ya renge Nigeria. Ngachinga babwana ende kababwana ende Jones. Kabwa 400. Kabwa relay. Kamnyaka 200. Anonga babwa. Tuakorera we kaera nero. Mate chine njire kati atu ariko genda. Chinga. Wana na jira chinga tinyo nyochi tebanga. Tukakora 1974 tukagenda New Zealand. New Zealand ngamnyaka 400 nelire. Nara ngarate chikoli yonse chibere. Karara te chonsi ibere tukakora. World Championship bunja lenge natuma World Championship ya lenge Oslo. Norway. Nero na bwete chigoli ibere. You won a World Championship. Ngawana 4-5-1-10. Nero ntu awete. Yes. Ekinde wanu ne twari ko ki Americans na into jirojina be tuabeta ba bantu bakabiri twari ko chorwe timu ya Kenya. Ya amini ya Africa. Tuaungana tuaje kumnyoka. Kwa nenechi continent. Ewana. Kirokyo tuakorerete igona. Tuakorerete muntu akorerete kana. Kamnyoka tukaira nkaire go 90. Ka na 4-5-1-10 nera tukaire goal. Iya timinyo gatirire yende yonsi. Yende ya go ya entambe. Nera kana ababwete. Wakange mitreli wa tewanga ni Simba ya Kenya. Okay. Inero medali bako ete. Medali bangete. Tukaruwa tukakora. 76. Nani 75. 75 watu wachete invitation ji tuareko go chiku tuagenda. 76 nera yango Olympic 90 ya gatatu. Olympic ya gatatu nte mnyogati era ntu anye mnyogati inge narenge team captain ya Kenya overall team captain. Yes. Lakini tugatebwo kuru Kenya nga mokonyora ba South Africa baroba kuminyo ba okore mecheso na New Zealand timu minyoka ekora South Africa konyora ba chesire rugby na South Africa na South Africa konyora tira nyora Osibole.
igo tukairana birako minyoka Ekwara bono mbata kiriko. Mbata kiriko gokora amo na intwe. Egekora turuchi New Zealand yatakire minyoke. Onye etachiete guchiesa na barabu rugby. Igo na barabu bagarusiwo ng'aki egekogera mamanyete saria na yarenge. Ngikiare twachi guchiesa rugby na barabu. Na barabu mbaranyora bosibule. Bana. Iyo igatwara ontwa minyoka. Go twagenda to 76 muga boycott. Tuka boycott bana. Mukaira na gocha. Tukaira na gocha. Mwagite fanyende. Twagetu. Finde ye gwakwa. Ngatene country ya totebeti. Okay. Tutachete ko boycott ndutweka. Nense ya. Ense ya totebeti bo. Ndutu aninga na nande ko chintu arenga na magosa yo kumanyanga ki. Kingi kere. Nunali chiko mwatebeti. Ndi chiko twatebeti. Mukawe ndo kino mukengura gocha. Igo tukabwati njira. Mwara tarire nse. Tukabwati. Eya karaka. Yes. Ekaera. Kurwara naona ite ko koranga ono ni ntige michese. Ngachaka ko coaching. So go tigete ko minyoka 1976. Ono. Nadio korete bono retire from active athletics. Ono ngaso one sema ya armed forces. Bono kaira na ali. Otaraga na armed forces. 1968 kwa minyoka kwa bena mbemo. Mr. Shasasari, tell us about it. Because songunga andega igorote. No anche facere maniboka. Na quando te so ko kusikurwa. Kwani kusinga hii. Kango kwani te kusikurwa bachebra mani tu abuire. Ngabate nje tindo kwana munonde. Eke kusigyo kango kwana. Na kimanyete. Nyamaomba maitu araboyo songo. Osibabaro batuko baroba maike. Wana na ko manyanga nege songo na kwana. Ingate engineer wete ngabona onko boli ke kusingo kwana. Bai ngana nginje ngo kwana. Gusi jaza sadi kwana. Taimondo mwao kwana. Igonga kora rende kurwaro. Wakwane ke gusi. Akarogo jiwa. Aiga mno kwera chi gold chinga kichons. Interview chao na kichare ngo. Interview chane. Ego sini songo ba ko. Ete na ba age swali na rutume. Ego swali wangu kwana. Swali karo kimbia kwa lengi. Age swali mbia na lengi ngiangi bitina. Okay. No anege songo rende na re ko kwana muna na re ko manya muna. Ko kwana kwa lengi kwa makarura. Kento kene ngo boli. Nekega. Mwaka 68. Kwa nyomire. 68. Oko gando Olympics entangani. Wana gando Olympics entangani kanya na nyomire. Good. Nana abno na nkubulinga koko gando uchi. Mumbu ga yego uchi koleta chibese chinyinge. Yana kanya nyebese njare ngo. Chibese jinsi nini wana chibese njare ngo ketura tayanga na chibese. Kwani go mwango genda. Omati chibese chacha go chekara tu atigiro kumnyoka. Igo kar kwa na ngwalenge kwa ulende nga. Ke go kwa lenge nke. Ijole ngule. Ko ngule rai. Chikwa go lenge biro bikego. Alende ejindo go chibaranga ne chibese charenge. Wana yo monto ko gendo mnyoke. 27 minutes. Oye kuchi milioni. Milioni 200. Bono. Igona ngete na chimoko angamoko baranga wana yina chibese. Toka we chibese ria bana banga usiringi sana bamenyoka bali. Wana kena gete bi yachina chitwa kairu. Mwango nga. Koruwa ka muna wana tu kamnyakire. Katono musio ko na jiru chinengo useiber. Kwa bari runga kwayo. Ndu arata. Uma te mechesa ya gusi gaiga no ya rekole rumanga. Ange yemo. Ege tike likeroro ke korosi stadium. Stadium le te manga. Stadium kire manga. Asebono? Stadium kiro. Stadium teri manga no anenke. Ege tike lina kikeria. Na kikeria. Lakini bono stadium wete wajibaga ke sari nende. Go wakagite kende ke katikara siko. Wakagitera imi. Wana kine ke kwanda. Igo kiare ngomone ke tike libina kienge kagare. Muna kia kabeire muna kia kabeire kio banyansi. Na kiare ngo kolerwa. Aba ruoti bagusibo pima ba kalete timu cyabo.
Chinga kicho ko beka iga omo abagambe barenge gusi. Gusi yarenge yemo ko yari bogetutu. Yarenge yemo paka mata. Paka bogere mati. Eban. Eyembo getutu. Paka kena guruguru. Ine yemo. Bogetutu yarenge yemo. Yemo. Ani mo abate chifu mo chifu mutanga na genguru. Mo chifu ten sakaria o sakaria yemo. Oyo tumbo. Nero lenge bweka. Wana bajiri batumbanira abo konyora bake bachenchiri. Mbabati usiange nabange bali asira nabange bali kuruga. Now mwaka Musa Nyandusi. Korunya chai no bar kuruga abache kokorere michesari. Yabara bani la temo kuruba bas. No bar kare chitimu chonsi nya limanga. Kuruga. Bono egento gekombe abantu bande babo Nyantika mayur. Muminyo gatana barabo. Nyantika gali ngomutangani yake. Asole. Bano. Nyantika no mutangani. Egekogera Nyantika B54. Nali amyogete mo cheso enero mutangani. Australia. Australia amyogete mutangani ngo sentama. Na ero no abantu bago tangandete Nyantika. Nyantika alera Nantia. Onentia. Nantia. Oyo keroka. Na ngoli bano. Ndo yana buno esaba bali bamekaniza na bwa wantangane. Bwa balingi. Temu nafta. Temu era ngo mutwalenge. Omwana kominyoka ekagona kikia keramo. Temu kama twalenge turuji temu lende 1968 na liara tegoli entangani ya 10,000. Ya 10,000. Nere golden tangani goja. Entangani goja Kenya. Asiji chichia kimataifa. Nere temu nero lete golden tangani. Ento golden tangani. Egekogera omuntu angolete onyalete goli anga nkeburuguti. Ona keburuguti alete silwa. Siti silwa keburuguti ase 800. 800 dia kagenda. Go mita 800 go yabeire kuru mianka ne yabaken. Tone yajaga. Taibona yajaga. Mwasarageretu. Emetambe yon sinte benga Kenya yakayetuanire. Yons. Bana basikisi mbaga tonyarire. Ngata basikisi babargo twaba biago cyari twakora. Go muna ndwana abagusi. Igo gotabanga litangani buya ama minyoko abagusina obarenge. Nabwo number 1. Aba baje goche koruma. Aba baje chusier to gotige micheso. Nali bago chaka goso. Nali baje ko bwa kirekam. Again dokiarenge ko basegeta ino bagusi jinga gichiringereke. Kuno wanja. Kokore gento kirinya sagwete. Mune talent rende. Kugwanchire go kwara kubwata ko nande nkwere twarenga samaskani. Umata tuye sama tulia na maskani nande iyo konyona balia bao kutangana. Iyo konyora banyo kuligiri chinje chinga. Lakini kona maskani konyo muri amabuya. Amaskani ngentaka nese micheso. Abantu beske. Komenta yo muna mangana ya tokote ngamarua anywe gukiango birimbita keiri. Tumwarenge kunyimaru. Ndare kunyunga kayo kumnya kandore kunyimaru. Onye go kwanywa marua ao kunywa na nduma ngari masoesta ya mcheso. Elindi rioti mogete abieka. Ye kubwati yangega. Kokora wasaire training ya mecheso tigana na mangana avinywache. Ugwe sika. Na liora asike na ya banene bali bao egeko roko nyoro omagere na rogo teninde tukurumate. Ko somo sigisi korogoro. Wano mutaje gusikana urojo wakore kende. Prakara kende. Igo konyaranga bana kwa leta masikani amabi. Naende na bakonyana baro bakolika recommendation iribe. Kwarali kabisa. Ekibano tutari gukora. Twari gusikana omokaso munene. Lakini rero nako ngugusikana. Aba igo abamenyoki aba bonsi pi aba na aba gosolie bonsi baba na benkoyo baba na
Amaskana araborite mono. Amaskana araborite. Lakini esawa mnyakima tinda rosa maska ega ko aramba mayitiri naende kara achire se aringo somerwari ote unganya tu gusika uneta keire no ko kumnyaka no tamnyaka ega ka toko enda ndose ego karore training yari gente tanganyo okwegerigu nembwa embwa ko kolere mirimo egere ego segete kuma ko na masoesi musikahini Musina Sergeant Deborah Nyanchama ngira kurwa chinsemo chia Kajiado agonte binga mukwan nagwetani abo aiga gukuminyoka maikoga tonyo tumusbati ndayo nyoma musungu igochene anje konya na nyomire nare igomona maskani yao ngwesigete nga musungu bintu tukwange kokara nare kokara kende kyonsia ukwaso kwanyomete nyangi Inyangi kwa nyomete, simu nyomete gusi. Heke gusina nyomete jikari. Gura. Heke gusina nyomete. Igo talinga ne nyangi na akorete. Igo na igwe sigete. Inge ne sigete. 0726447367 enamba yeito ya SMS na boigo na bugwa kesimi enoti isano na ibere isano nemo inye isano na ibere isato isano nemo isano na ibere nere namba yeito ekero tori aiga mwaka Charles Asati bali bagutangana goteretera ama gena yeri gori oseri gana ria mabera abwate chigoldi goikera karugwa kortire nkonyara kwanyora chikari gosena na chikari obwate ana gose komi nganjete tabu chita jinde njire chi bronzi awa maete ande chaka barabuna ande kete nko barajia minjiro echiaje chinane njiro ngomnyo kwa enge indos na rukobwa na jiro njiro tu amya tete muna Tanzania defense aje ngara chigol river ne bronze yam karabono moko minyoka chi orongoro Afrika ya moja Kenya Buganda Tanzania wana kina tebertinga inje ake gochoka koruomo ke kubako manene otura choke na ndego bokiero chigol die chibono muna gwachire takuruga kwa kodre gwachirega again tukiarengege kwaze kenene oratebe buna bona asige ntote banga ege tukiarengege kongwake chinga kichuko minyoka kwao challenge njiri chichare ege la teba abu ege kenene onyendi bare gotona gento kichietor na kwara ngoma skanaro angana kikiaro kokoki lakini wono ntuare kogoki kuna kendo muna wono tuare gokora kurungumbu otuare gocha onye ne province twachiete mecheso ekara tuare goitan chi province chonse kara mogo kora ogochora no tuare gocha twagenda raundi chonse sana sato che twaje kora una ne partigo chonse mwaragera rene ndawe mwabegera mwabekenda mwabogorerienda ikina kiegente kenela tenga ki ekyo na kitu aroche nga kerongo totali barengi chi ase nse ya Kenya munanda arocha komanya gose wo muhaka ayati ngaye karoche twarwete sikoto kaso kabanyenya mbolende tonyenya ndagira tukanyembura bwaro tukabati choto twara kobogorerienda emango bogorerienda lakini gende nkeye bara to no mpaka bona iganto ikoranga bato charity aronda kanenga ogoito chari nkoye gekogera una bono ranyore ngabantu mbaigo to bono muna moisimi wa Ruto nama yetenga ngaitore tamanyete no abarai baito barabo na baramba bamenye kende kyonsi no na kina bara taragaiga omweshimiwa Engoko na Clive Managisairo oyo ne legend yeito korwa bogututu wa masabato gwa togari omweshimiwa Sylvain Sosor na chief whip omweshimiwa Migosi Ogamba kuna nkyogo cha bosongo ga bagakabona abaiga nabo barororo nabaro tugwa togari ngaso Africa ase nsengima banyegere tiense bagatobe kwigwete bankana barose rwendagera babe kuchiga nonye nakare mu abantu bandi bakagura cyo nabona Rampe Stars bagakari kumwurubiye nyondi mwanko go
mwango reta kirege lakini agote mutangazaji nga amang'ana bono igari buya baise kogendera muna bakogendera bono iga nande bamentera abande nono omwana arakwire geti ago magogora we kwete gororo korori egekogera barorire nkigekoge gekogokorekana nande nababari isike onyore ng'a bakore gente ekiya kobwakeria bono muno okominyoka igakominyoka individual tainyoka na teamwork tai teamwork yakominyoka bono enda nyominyoka individual obuire bieka ayori million gete 52 jae kiachire bono kachirire uroche nachikonya kumana ng'aki yari naenda ari bono nabokora muno omonto aminyoka tai monto gocha gokobwata ng'a tominyoka iga aye bono chinguru chao chigokora ki chigokonya gokobuna record chimilioni chiro chikambani chiri ominyokerete bikoroto biabo chimilioni chiro chikambani chiri ominyokerete chisu chianga mune vest nesuruali chimilioni chiro ino mwabachika kichimwabata chikambani munecho chikambani echi achagocha chusi utangomba kwete no nkendega bwingurere angamba tokonyete rine baru ona rinde nabai naintu na yaito ko akibuna arenge ndu to te anga ginja nyasa korete ki atorendete ande nyasa enero otoete ribagerio nganga kitukurikora njongo akira nyasa ngambu yamana gekogera nero turende bakabona akonya gutuigurira Vinilio Kenya naonde na rispa nkwanelie omominyokio yo egiata na saa moseseni okwani kololgorian asante sana njina mukwanire nkwabonete record yende engaki riri ose record konyanchira abiko achira record chire kyabegetwe ase engaki tukia kurunze kyabegetwe kiri kyareko bekomete na batwara ukibuna unabona 100 meters naye bunete tukaba nero andi gache kabunu 200 naye bunete kagenda nandi njache kabunu iye ya 400 nero avirketa nyakoreta no mpaka bona iga kurugesa mwaretete kurugesa twaretete onyenga nkira acherete no ntamanyaro lakini kurugesa mwaretete nande unde tayo bande mbaye banyakanyereta 4x4 asabi king mae banyakanyereta stiriete nine kur 72 pakabon. Our sitting president, we have a record. No one has broken that. And our father here, a legend, who did it, and nobody in Africa has done it. You can still motivate. You can concede the son of the soil. Now you get to say 4x4 you. Babiretore. Nyama ono ari. Nyama ono ari. Sasa nyama onka yiso. So bonsa nyeguta. Kiogoro sali kuchimatega. Karo kubwati para kuchinyegutega. Akor kiogoro. This okoira about 2 kilometers. No so sali. Erengera gora na. Ndio ndali tukiri Nyamao bero mwaga. Wa ukwandia nto cheli mwega tuchukorigi mwako gagotora itakwa iko sawa na bonse mna banda tako anda kurugabu simna mwensi mokulika kurugabu chi SMS chino kwa na kindi ngakere ya mona anyodre na kero monto buno kulika abo na bongo chisoma chionsi egara kero monto aigwe ngana ki nkosoma chi SMS chiao una obegete katubatu mwaka Charles Asati a legend bali ba minyogete bya bakayana kya buna twalire chi gold buya na kwikira bono ega emechando buna batebuna tubune chikwirinde korwa gesore na abana ba mwabo ontebinga mwaka to kwandi akaro kurugesa no twabekire kurugesa muna twagendere kuruchinga kiechi mwakolre ngana abere akorekanire serikali nere yanyako baligi neba a promise lakini dekirani Tinko menere ringa ya serikali nere ato tebiri gosego to mokore ruga era na yakanye ranga ningo kwanire
esa babonsi pi Kenyatta ntu akora komo Moi nari arengo matekero Kenyatta arengo Moi arenge vice president vice ya Moi ntu akora komo Kibaki ntu akora komo na Uhuru ntu akora komo bono Ruto tubwate onsi abutu akore no lakini ondeta yonya ko totebi ngaki inumu na bagaka ngaki toko bakora onya bago sinya none erigwati yo kaye mitire yo goteba nga oiru nasu mitira kete gusea ye recommendation ya Kenya igo ingonda tebe ngoto koti bono mashuja tukwanyo kabari tukwanyo vetted vetted ya masoja ngiya kurugwete ne ao kulikeraga certificate ne mitireri yabo yoka bona ibo go kubaranga bese jibantu bakora gwiru 200 ga ye mwanya kwa ego ngabono je ndanya kujirora nanya kujirora baito murai kurwa tiganda araboli mo governor we county ya Nyamira Amos Kimominyariwo Mheshimiwa Your Excellency Charles Asati is here na yurega ni ntutweka tubwate intutorega iga ni ntutweko iwete ni ntutoro no Mheshimiwa Simba Arati na nyama ono arega iga aba naba gusi babegete iwete nga 4x400 Africa kurga sababu egete that was 1972 yes kwikera bono ego ndetayo na ando nyakoreta kitubnikyo asa mashujaa limo consider mashujaa mukora andike muri abaye ko ranjini mbate myaka ko kibosiwa like who do you consider nani nukara mo boli kartokora abo chinga kibune chiga ngocha nararanga telikobabia no nyene karo mukora na chi award no ane chi local to taranda national yeah. It's time tokobeka aba waziri bechi gosoli nabona okisiga igatu gote Richard to Armstrong Richi Machuka abantu abaiga nabaito bagusi barete amo nabutubwate ekeromo kwana nabona ga abantu bandi bakora abantu bako gugwete ngakine mesibange kubutolero apana amwe ekoba engakiende nani ntwe ku award moko nga chirichi abagaka na bale na bagaka mbali kwana nakibona moja go sabu motu botenyu na bale moyo muri gonyago basiba na wayo kana kurugaiga na tokogenda na mwaka keronda gitukominyoga kando chinango te ngachisa cheo changira uboke mabwao na kibwa bere kururiti karugwa court kurwa abo kwa chire bana jeshi ugachuka rita mwaka kigwa rita kuru jeshi 87 did you All African Games chire na liyo kurita karoka na kurwa nko ndoro ko train ndoro ko be coach asebono muna bono still dinda ruwa geti okay ngate inje vice chairman ya Nyanza South yese aba minyoki Peter Ngoi nere chairman inje vice yaye okay Kurumanga ninje chairman ya Manga Wakanda Nyamira inje vice chairman ya michezo Serikali kuligete serikali kuligete tayingango akanutore mateko no kwebo obwanja kubundisa abana banyakogendera kunya kumnyoka taringa ngombe sabatu kana turojire gechi ninkoroche David wano muna wano ajamani ya Nyamira injasira akala asira naona kumanyikana nyamanyikana ngaikunga naona asi serikali nani ndundo manyiti kwararire wano binde kabire ibono ronye bantu mbaiko manya gogo tebye muntu tako take action ngiora kororoje no magosa narayo abana no bwate family bon timbwate family ngino ba sirete akini abana nimbwate bana yes abana nimbwate umuroyo munale ensema yami
Atigeto. No, agenderete. It's a major now. Okay. Yes, it's a major. Oh, no. Otherwise, na watu wanya kulia bakongu gora kini ngo kibo. Ngo kibore. Na Nyasaye numuya unya gutwigora twaranga kubwakire. Wana muna gwakwa na umusike Nyaribo. Mugwanda na ategerete bana. Nyaribo na atomanyete. Nyaribo tari omageni story. Nyaribo twara amakoriri none ere mekieso aruete nsema ye yokumnyoka. Twara kumnyoka kuru Kibirate twakorera ikonge. Ya marathon. Cross country ndo amnyagate ase Nyamire ngima. Togo etakere constituency. Wana igete namanyete. Tanya kondang no kurangir gwo kanga gusera rojo iche gwo chaega turago sori bintu ya magendero ngakiare. Tanya kwana. Konyo igwete bono manene. Ere bantu gamanyenga o maene. Ngama tole se mirimo yonsi. Ekana tutara sarenda kurwo. Bate no tole. Una bono tuarengere tuchikomnyoka mangana cross country. Ona gete anganero go to tevinga tigato to saponse ke ntomune ke ga kole mirimo. To me agurigi saponsa ya tu fora. To tevio ito tevio bora. Bakana. Ona ngitara akole. Bagaka ba chire. Ono abwo. Umwaka Nyaribonyo go kutusapoti. Ande wono nyigwe terende. Nero rato tevinga ki. Nje na itabira ni negente ki tigankoreki babwatisi. Lakini ta kwana asomunubos. Ababwatisi. Atobwatisi. Una bana abatevinga ke wanda kyamanga nkiraba. Kero nkiraba naende bono turanya go simuntu chikumnyokero. Ha, wono tu atike kebe muna ki umupira gyoko. Egeko gera wono ogopima. Kwanyora ali siba kitete munaiga. No munda. Muna bono reiga. Mbore ne nyomba imokaranse gaikia. Wona no etieke gwanda Kioko minyoka. Na ali moino gwetia nyora go gwetia sengenge siku. Igo korengana naye no gotebanga ekiwanda kia manga. Nkeyo. Karaki nkeyo. Oge ndokera cheso bono. Amachiko aroro kubwatikana nyoge gochakoruku ngote kwanza kia manga na kirukwa sati ke koranera tubwati legend. Bono nyoe tubwati kende korukunyandika mayuro. Na kero kinge korukulende. Ndo nyandiri kebete. Wana kiwanda nkeyo. Asaye ogo gotebanga amachikaria athletics enzengima. Keti kia Nyamira nkeyo. Nkeyo. Kana ganto begerta abana baguchiesa. Ono guchiesa abana baguchiesa asoko minyoka. Asoko minyoka. Asoko minyoka nona abana gokere chiraini gosinye. Wana kine ke wanda. Chiraini. That tells us nga ekero ekiwande gekoroswa. That is the big question today. Nga ekero gekoroswa ekiwande gekoroswa asengencho yokoros. Usengo bwat kera machiko. Tengo bwat kera machiko. Yes. Na machika ita bwatiri. Eka rumya bono tro. Anga intu tu aboro ke tuno boli moboli. Troje. Yeah. Lakini intu ariko takekana to ikyangeo. Pandore aro kara chikonda. Ababa tebanga emirimo yetu muto sariri. Intu tora. Babwat machiko yokorosia ekiwanda kiama minyoko n'umupira. Turojire bana abwe kara bare ko tokania ndunto chietio tu atigete tugaikama tukoma keiga kara tu kama tukoma keiga kiaro sigwe aso mupira bantu kanyona nando wana ki mupira ka so paka aria sichi kirani kiaro go chagoeta tukanyara ngana ki mupira kiaro seti wake. No que no hangara kikereke. Omo sports officer we gabana
na jetoro akataka gukiandoba inje na mukaniti ngamugesie ngamatenga kiwande kinkeri bya nkabate bakaleta kibuti bakapima boka bakanyara maana nkekoriki nkeyo tugaikara agateba nga tuikaranse meeting twetiki minute lakini atukanzi nga bono akara mo wetiki minute yechi bese kiro kinchi Yesu mwako utira akareki kiraje gukora lakini otogo koira mangana ya bosio toje agere bagotebia randi randi ebwatia ma alimuna ke atige tusuko mate bate neke neke ari kabisa lakini obazi siekerete siko bagatigira abantu baisiko bari abanyene barengo yes ngabatebi nga mogende muburi abantu aba mundu tayubakaniti musukie kegwande kumuna giatakire egakora barumba amanyete yes none ritanga ni barumba barantenga mugo jaga gwagache kegwande ke mototebie tuiko gutagura kinyomba mapema igabantu mbachite bakagacha mapema bakagacha singenchunga bagache bakeke gwanda yange bakeseke gwanda kia igete igwanda kene gia serikali kiarenge igie serikali nona abo banyene barutenga bangete ngati kiagaju konda pale gesote getime kore kamuna karuma kaminyokire kare pale yamate ili yamate ere bone getime okay asenale baje bakabeke kanisa mate na kiwande kigaigete roji bono kebekire kanya twasabe ilionsi kyabekirwe paka sabe itu abaretro barosi bakuri lakini mbabwate tingereye mbabwate machiko one kideke gwanda na kitu akanete tugateba ekengego isana asemeremo yokominyoka onye nabo goika mutagore nseme yemeria ya ruguru musukio bole mubori bonde boro egere kigwanda geisane bono bakamenya guchu bakakebeka muna mubiringo kogenda gigatambe muna mboge ngoikarioka uroje mbake gari uchiari mbake gari iya baraba karanga bana kitu abeka iga watu wakoli na watu wakoli ntuntu abakaniti nanto karika marube toko te patae tuarigeta marube toko bolinga amangana tu akwanete ngaya chiete tuanya ko chivigwa ondayo nyako bairaneri ondayo nyako toiraneri marube ina to yota chikofi njiroro again to bonongo ko boli kende neki amagosa aya ari nyamira yaka nyamira bona to kwanda tarache busigi yende ngoto kubuli umujumbe omo MCA ase kiamanga umujumbe nagwanete kubuligwa agekogera omo MCA naende bono njengora ngama sinere oyo nyamira kwanta tugochakira nere ngana bono anyerie rigeje kobando andi ngoba na mwe MCA nditaje tio oyo rengo no mwe MCA yomo ukemera matinga koso singa kitali ya ulenga nere matinga nere olchete ntu aberenge nere ringo bakani ngaya eke wande kenge kortiki nandi nere kumbe kurwa obisi nere ochore tum no sports of somanga okay troje nere ochete tukabata ibano pima moko rangi isaine mototebi ponsimba kani tenge iketaike gwanda paka matinga ponsimba kani no mo MCO cheto akara toji gukora uyo kyabanyoro ndebi ababande bonse pinga ibajete Baigwete no mwaka agokwana agoterera bya igoro yechigosori anene bunere buno muminyoki egeti kyamanga kibwati ine abana mbale manga yani gusiya ito engima barateretera chigold na mwateretera chigold abana abo berwe ganko binyoka bari nande banyore kigwanda bako go traineria ono maete abana muna bono toirita abande kiendege na kiri kiendege maete bono ne kerubu kyo banyansi stiri tari ngamba ngewanda kerosirio kigwanda ngerosiri
kiriwa no kiri kyo bonyansi bagwakira umupira utatiga bana kire kanene onye ndirige arkorosgwa kira abebuya lakini ono nkigwanda na ronga korati bono to begete nanda academy abukiendege abana mbaro bara minyoke nande bakomnyoka buya kincha banyore ekento bagoteba ng'a nikigwanda bagotureniri igwe kiwanda teatora beke kirubwe kibono kirubwe kia na kikenke birubona biye kubigenga gucibitigare na kebyo o ekirubwe Kenya tuanga kirubwe kiandege ebibiro ebirarosigwa mbibe ebirubwe tora korere kende nama minyoko keise korosigu buya na weko minyoka na bono cross country no to kaje korera rera matukae kerubo ekerubo kiendege mwe bon no to korera igon kerikebe nga go trainiri ngerikebe una bono mepira go gesaine ekaro konya kibwate bigonda go sem bitano byumupira bwoka igon kerike go gwanda kanene kinekana na kere nekana na kere aya bakamaya korwa bagataka kubeka no batagite guchikoteba ng'a kiwanda gichindege kakoreki kebekwe nande kikaletwa ofisani gakakanu kikairu ando bagateba tubeke sironga na sironga baje bagikirani ono rinde igoroche ekera bagukwana nande batika igoroche ngoteke bara action yukweri yogokora egento korengera linga na abantu bale togenderete no mwaka ase geka iga nturukona chirange ga bunkoragenda turukora kwana igoro yengani iga yekorokwa ni chigosori chito mwako iga otareterete amagane dabu kuruga sakurete tanya kwa gukendi ande ko ba amashujanko be kwara sensingima barabumbanya ko bega garabandu bagosaba ngato ekurwa akuburiere nga ere moyale mugo digia bantu basirete na baro bale moyo omoko ba gento gikurukwa chizawadi chiao ebiego baro ko bale moyo galenda bandu ko bagakare kwego 3 bedroom baegwe million kiro bobui barabu bange ko gumosi that is one bad thing mosi chinengo kwanda ire ngoma chinengo sa toigo ko monto kuna chergo ragere osonya matoka na roko te bunga karia matoka ayu igonga na kwa balirunga kwa kaniro one kiungre gento ke kora kana nekene kire bomani gento ndakubuli kende baba sang aba moya bale sang na kwete na bor ore bor se bor whatever uli mutangani ona na kwete lakini barabu asichinse chichindoro nkoya kubale kende no enkale moino iri kande gonsiga nga erende omaete nora alinda tebengo alimbo nandi tingi jo kobalera nga kiwa kalendire lakini yarolende ye akawe chine mero ne china nake na sito rentro chinga alina tabauti nere na sita machumurigereria asika geteri getambengo koreterande kionga chinsanya toskano ni daeka ya momwa kano akobera gaiga tumubuli maswali ya beratatu ekaro tokora ndikira 0726 447367 kate no kranire tariane mwaka Charles Asati no arega nindo chimuna kunya gotebwo ngankwanire munyankongo yo otokoleire lakini chi serikali chi county mbobe chigokora toska kyotara majerere tereke manyero tokwirana kada tarkorwa eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide iri kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company namba yemo eyokorose chirangi menseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyika ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cho gwakwa imeye nyumba isiko ya nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na boigo
chiria chia mache inyuranga chirangie chiga nigo chiri korwase chiri chiri guririke iriria gatigati gwikari guri ria bantabatinu moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganie bwochoganiri erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwegena muna ekale awatagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eywerangene duka Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simu gwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Inye chiabutukire chidageka na ndekero tagendera kuyanyora mase mukuru gaiga sigitasini kiga nekaro tubwato mwaka asigitasini Charles Asati uyogendera gutumanya iguru yukuminyoka kwe biro biri no kukore bono iga na make ayu anda tagotera ekionga chinsainye nigo ego chaka na nigo tugo chaka ya masemo matuko make magayo mwaziri bwe ebiombe ose cooperatives omoske Wycliffe Ambetsa oparanya umena balimi a kemerigie kawa chinsemo chekeranyo abange baboni go baikiranete asumusangira kanoyo nigo bemurunganire obotakanwa enengo yabo iyo balire twira nakyo kirero munyakerogo weke wanda osebebi wanda awesokya na kubeka kerario unabarabo babisetie nibo yabo niko baganirie umutenerio bo asorogongoro gusi eno kumarwanga gwesokya na kubeka kerario enganeyo poleka pokara nigo tumanya matuka make magayo mwaziri wechi cooperative somoske Wycliffe Oparanya watale rorogongori garwa Nyamira na nene imeye county Nyamira tinsemo chidicha ekerenyo nigo libera litiniri agendere ko bali kurugo kurwase gati y'abananchi na nene abo barabalimi abo baharangireti kwa sajaiga nangwa kanu barenge enengo eigwe kabono abange babo batarakanwa batuwa chitekerenyo abarimi baito bagachoa mwambia bakere Chester ekere baire Chester abantu barenge ko register n'abanyene boka ba KPCU ekere KPCU ya register abarimi aba egaikachisa gitekanacha egatebateri ko register tukabaebereria sengenja abantu bachita abange kurengana mo n'abanyakiruga abayigabe society akurwa sorogongoriga nigo bagendere ko bakwimurunganiria asikiranga nigo batebetigwe mo n'umuteneri obo asireta eno kumaranga kwene kibunango leta bara abantu abanga sinseme chiga abo berigete kurende gwikabono ataranyora enengo yabo agante yo masakara unatigarita tumumuntu akuyira kibeza okonyera abantu abu ngatumu mufaisi ono kurukunya biba akagenda bakori tukuriko kujuma ogo ikari ko baritibu akanyora umuntu kurukumarangano ari maranga kamotei bono gwaikiri kunyuru wake genda beka abantu bawo Jumatatu kibeza uje kukioyia wakana abantu abu nkamotei bono mwakire simiri tukeri Jumatatu akamwakira akamotei binchu baka buzungu tukagenda bakumaranga twenzi egisagatibu yane tugo iko obisi yaye tukanyoro maranga tayo maranga sokire tukanyoro muzwati oro akateba yaya maranga uchire meeting boso Nairobi bono genda ogo jani motebi na murikere message tukaira na kurwo tukamwakire ndezi mikorwo tukanyore simieri mete lakini agakiro mo member yo mone akamotebia abantu barigete kurumambia baka saa 4 na uba akanete kibeza abandi kuchakira saa 4 kuchigoro beza nchiyo batebibo nigo baerere nchira bagendere ko baba komenya mo n'ubwoba
enyorekane ng'abaremi abange nigo bagendere ko bakogana chibese chikorwase bare echikoreng'anamo na barabwo batanyarete ko bakoegwa igo mokumeti moichanete ekiagera chire okori twabwate buna abaremi gachiangete akabeka publicly bakeretie gatangasa ng'abaremi bonsi pi batwekere ekerenyo naende bagatangaza kero omoremi akoegwa eribu ikagatwara ibesa bisinini akarejesta baka abanto be bagokora ebirabu abanto ba boda buna bona abanto b'echipikipiki bacha bakabwane gose na 40 batagete gonsamba ng'a nechibesa mbwate bono utusaririe rieto retire kerecha yogokumia baremi bana twanchaine ogokumia lakini bono banyangire bandu kiro moigi tutabwatike na ndio tubwatike bureza muno bono gukwana iga ngwita ngana atika bono nigo bagendere ko bakomoburia eno kumaranga uyotinete ekawa kurasira bongoriga rwa gusi kweneke bunango esokia lekirario na kubeka ing'ani yeiga buya ng'ambarabi bawenete kunyara ko bagwakanwa enenge yeiga likalio kugendera koreta liberera litindi ime yorgongoriga rwe kaunti ya Nyamira igo tuchandegete buna intu abakungu twachiete gwasa yegenteke igo tuchandegete ntubwati omorembe igo torwarete goika bono iga twasungokire chipara gweta tutabwati omorembe maranga kwa engwancha ochoto sibore buna intu abang'ina ntoitubosa kwa niaba yako ng'uchando nuringa abantu twairite yo bare abange n'abantu bari bete nabake ogosaba gochia sare aiche ground iga akwane na inumo bo tumuburinga abantu abwate toreta abange ng'oruchi kubakana igingo report rigetasini kya wanjite kya gatembe crossing cemetery gachi county ya Nyamira inchigo nguru kwa Polycarp okara abamenyi kurwa kitutu chache South nigo bagokeire gochoro ko mwaziri Richard Machuka Atandi gotena chigosori na basaimie county ya Kisii kwana ritkolia rero nigo berenerio mugabana we county ya Kisii Moske Paul Simbarati mbuya mono ase kubenyora buna abagetutu engana batebuna tabana boba bonde engaki yokora emirimo byaye ekyo kiagara umusaye bumukia oyo orakorire gosororekanire gokonya abasaye ase egeka egetambe buna dipon asanya agotumanya abamenyi bebunge ya Kitutu chache South nigo barene kibakogokera asoko enanwa kwerietari omwana obo Richard Atandi uchase county assembly elianyare koba omugaziri bwechigosori na boigo abasaye imeye county unenchire yemo yogo kinya ekerengo kyoburai na boigo na magenderero Tamarie tangor ko Silvanus Ondieki Kitutu chache South ODM youth leader ndete koirari bageri koiraneri omugavana Paul Simbarati ng'ambuya mono asoko tochorera omweshimiwa Richard Machuka Atandi Armstrong Richard Machuka Atandi Armstrong twamanyire ngaki entambe kurutura bake buno mwana biashara omukoro bwe town ye obeire ga okonya chitimu mbalimbali kobachi uniform kobaye mipira bakebyombe byabang'ina koreng'ana no mukyoye bugokinia chitalanta ao nigo bono omoire okoboko asogotene na libagarigia liokoena no bokoreri bwaye omochora libageri tali ng'a patishete achorete omonto otakeire gekorora akore chigasi echigocha none emipira nkora arware se ebinyoro gweta na tari gochigopatisha gokora mang'ana sports nomonto omunabiashara omokoro etauni twamanyete korukare abasae korwa sebunge yo bakoragwa na Silvanus Ondieki nigo bareneria mbia gocha omugabana we county ya Kisii Paul Simbarati Peter Mumanyi mono ngodini na mang'ana ya mipira yo somo muro ya maji tikobekwe sa mang'ana ya igato abonyore ni ngonyore libage ndate koiraneria mbia mono gavana yeto na Kisii county engima oyo no musacha ajorire orache gotokorega sibuna kulingana tumumanyete engwakera buya egavana yito Paul Simbarati our excellent governor asogotochorera omusayo minto Richard Armstrong secretary kia youth empowerment na kia sports in general toigure buya buna into abasaye bono twasoire serikali ime kabisa ande toigure toikire meya serikali naboigo maiga yaye komoboria kogenderera okorera abana inchi emirimo obwanchire bonde botayo nandi twari kumusaba nere mirimo yaetu tachaike gati aria bomobe aiba abantu baye buna ariko ba address nche nakwana kwa niaba yomo Nyakoe ward na Kitutu chache chumurengima
omonto maite Richard Armstrong sports in Kisii County na ajikonye kabisa youth aba chitalent chire binyoroime chinyare ko empowered chinyare ko rekana na baroba jikuwaka na wajiza chinsko Chinga kicho bwego ningo baruo kubolia gocha saba wakilishi bechi ward ao ime ye county assembly ya Kisii banyare komurigereria omosayo yue na komwalibaga elianyare kogenderera korokia ogonchureria kugukinya chitaranta ao ime yorogongorwa gusi ntugo saba gwaito nkoringa igari asago chikwenda assembly etoko saba ba MCA baito bamweti bamoe chance bamoteme because intukorwe ground intomo maete kuripoteria getaseni kia ukia getembe kuroiga asebunge ya Kitutu Chache South elia nenkoro kwa Dipon Asanya Bamenyi be wodi ya Abasi Central muno kurwa chinsemo chebosingi ni gobestoke na kwemurunganiria gotakarura magendero wekirano mwana mo MCA bwe wodi yo omoske Henry Muracha ukwana aschevis chi wodi yo ni goba musabire mo MCA obo ko anguya amagendero anene muna bono chipara boraro chinyagitali gatie binde benge Galbat Kobi ni gagotomanye kurwa sensameyo Nime yechi abisi che wodi ya Abasi Central abamenyi abo pale abakichikura kurwa sensemo ya busingi besokia nase okuraramekera ogotaikeranigwa kwa magendero ayuba abeire bakurierwa chira na umwe MCA obo Henry Muracha hadi sisi there was nothing ebisima byalimi nyagitari kiaraje abanyagitari baro nyagitari majuri kwa abanyagitari ikegwa n'umunyagitari yoyomo ikwali osesibwa yarungu nigo baragire okobaho kwa magenderero asikinsemo chinde agukina ase birenge binene ase batebire muna wanchireria korarekanire kobaho maisomarore kurwase obisio mu MCA ana akonyo bartora muna barabo lakini ngono abarayi baito asokoli goku na koroko no woko ko mwana ki na kikiara twabori nganyaniga asitora ntumano ito naro abantu bandi barose kugera bakachi ibintu bakole byasa babikirwa bakachitana n'icyasora akero kuri ryo korana chire kiganchi bwati nyini osenji manyiri nancho anyiroro tota etomo muzia tokabina ikichire kijetongo bakirimbo kolengana naborabwo amagendero abatungetie muna okobaho wechi dispensary okoroisiwa wechi para obwagachi wechi daraja naboigo kurwa amaigelio au kurwa se county wetera abisi ye ward ranya kwa agokonya kurwa se abisi yo mu MCA imbasi ne pare kari kurusi ndiga munali weka etire cyo moyo etire gucyenjo eyire imbasi ekerere imbasi omo MCA ngakiende na zita matanga agata na nanywe kire kibasa teri kwera tumana abasingi batwara matanga ibunsa okugena kwabo una ebirero byabo mbiche gotegererwa na amachibu kobaho elio gokonya abakichikurwa kurwa sensemo ya bosingi eyere ime Abasi Central maji masuri mugote turichi ne kale msaliga ipari lye ende bigo igere ore turichi twatayetunga ayiri abekiru bakachibesa lakini umani polina ntubu ati muganonga epari nja abekire kuchibesa nkorosi wiwe stili korosi abisi yo mu MCA nero nigo yesokia kumwigerero murayo yubagoteba buna murubiri obekirwo bene bwa magenderero yatungetie abantu kurwa sensemo ya busingi mubwagachi bwa edaraje yo ensemo igo gosira birobiri aho ya magenderero ko interest ibintu mutagete na magenderero siasa moja magera magendera akati ameile igo ebintu mugo itona na wabaranga murate bwasini kudini na omurojega nebitaragera tutorija ugachi paying center nebigirti besa egwansa this finance ya garba ba etirti basa kimutinyo saba ichigana bakumutinyo kumteni igena time ngosoero correct kolemu ogocha kwa basi abisi ekinigo kwabeire okoleto botoere Rwanda ke ase ukwegena buna onsi na chigo ikiranirwa burungi iga na sensemo ya busingi asakuru kunga maji mazuri ime ya Abasi Central Ward ime ye constituency ya Bubasi county ya Kisii asa bamenyi benseme iga banyako bakurira magendera nyako bagakurwa sorongo iga
bamuganirie omo MC obo Henry Murachanya akobaga kwanguia magendera arasoro nguruiga ngori gwateria Gatembe TV kurwa sensemo ya maji mazuri imeye ward ya Basi Central ya constituency ya Basi ya county ya Kisii Maritane Gilbert Kobi Miamano Kobi kurwa sensemo iyo munogendrete ko to manyabo nande ankyo kande akero ogana tutugul mwaka ekero togendrete nae yabeire geka timorae ukende bono mulega inki chi serikali chi kaunti chibento ka taranda sa serikali yana biamono tangachas jimno gwateba yage kogera wanye serikali tondi komanya anganere koranga ni wenete yatokonya chinsemo giti wana muna wana kero mundu kwabere nonu murwaire mbai kumanya ngangi kiaba una wana iga oroche no ni chipati mbegete igondo murwaire amakuru lakini wana no tebyo mundu akubateba ngonga kiaru murwaire korende nyasaye rekaro nyasaye nero maite byonsi ebi anyandiri bagwanja angango torose bali no nintwe medical cover to korere mirimo na wana sai kitwa betebi guto twakira nyagitari serikali yagan nge serikali angana nere gwaga bonto ma tebunga akanu mwako mugima na kende ngeyo togo stokuru shibese kito cyo gwaka no mwako mugima ono chikurigere kwa rangende kikabere yako iwogo sinye sogo sogo chi noro chibaka abanyagitari bande bono bagomete kwamanya kurwa kwangaika wasinyu serikali etakoreteki etayo nande anyandiri baka tobeka buya bara to romikende na intutwara ngawaminteke ngiatokonya na bana ingenda mburi nga gento gete angantu akora gento gete asegete iyo konya kero muntu akomnya koja nga kiara akore gento kimnike osinyu asenge njota iri authority yo gukora gento ikyo bono njenare busaba muna bono gaba nonyendi yagwanja ange bitoko bo nara aga to igwera na twakoraki o torige norange gento geke kweng'urera onye gotoka nga nkeyo monde tayo kumita odatiganga goturange na into tatebi nga ki ya gento gete none onye inaka tebi nga none chimitire chiya chiege serikali ya Kenyene na kale miaka 21 se ami aibo otairi no we mitira ya yegi serikali ngaki oko bangegete kumne kianga bukuso muntu ngaki akora kere ono muntu yo maite ngana ringe merme kwarara ya gego sinyi anje na ringe kwara ndo officer tu retired bon anga bana barabumba ikor manyanga karwete mermo ngaki to ko makoro muntu jire kasu so naga tenene ire mirimo yo yekibendere itwari kwi mukiguru kia Kenya angangete no jiba komanya ngo maene aiga ngantu akonya nsemo giti twamanya guru twasanga na ntu asinye so uchi aba waziri na bantu batu waziri kurwa sarongoro gusi waziri Migosi Ogamba abaranga ba serikali tubate chief whip kuruga Moske Silvena Sosoro tuwate boigo babo Moske babo Matiang Bones they've been there but bona gato kwana serikali yerieroro kwanga koba no bwate libaga because tubwate na basemi bantaba na serikali no bono lero so roboti romonaru na romo montanaro yomo ogotebye bantu balinde ebyegwa bakwanire ebyegwa serikali bono kurwe yo murai bwense bakoigwete ono asenge encho y'ebintu bunebyo omaete nabo gokwana abandu basiereria anga bono muna bona bachumbe baito anga nabo bakwera marieta ito busio
lakini mbaikoira yetinga tanga mochumbe gete nangirerete rieta ase gete gose rikangwa haya ekora ndikwangika ndikwangika gose tiga riko kurirangwe kwamenya ng'andi ang'etu ndiangwa achagote ng'ana igeti lakini igente kitinkerochi ung'ate kine nkororo naye ng'aki natemete mashujaa mbone gakari gochigosia omotinyi 10 bono abajumbe baitu ba Nyamira moske Patrick Osero omoske Steve Mogaka omoske Joash Nyamoko omoske Engoko Clive Umbare Gisairo nero mujumbo one nero mujumbo aba shimua when mashujaa wanakuja I will be here nani ngaki inonga kare mate ngaro tinikora agenda bwangwe aya tinikora agenda bwangwe oro morengerera tinikora ara berande gaiga ande lyo konyona akini kumamlaka kwando chiabu nko chande nga nonye mashujaa eyere bosio mwaka Charles Asati atominyokere 1964 65 66 67 68 balete medali 69 70 balete medali 71 72 balete medali 73 74 balete medali 76 yeye niko mubakane tingamba agenda balete nonyerinde mwango balende anechi jombe chimwate ya free affordable housing rende mwange kumunyora. Meanwhile, our loving president Dr. William Samoei Ruto, this is our very own, our legend. He made Kenya proud, very, very proud. I'm appealing to you that if there could be someone to be remembered on the Mashujaa, then let it be Charles Asati. Amongst all, he deserves all. Tunaweza kuwa tuna deserve, yes, lakini he deserves much better because muda wake amekaa hapa to see this. Vile amekaa, yani anabahatisha tu maisha nyumbani. Kubahatisha tu maisha nyumbani, like the government cannot pay even SHA. Like it's not going to work. We believe in your ability. Na waraibaito moske migosi abasagero bali mwenzi mochorere morangene serikali, please. Mheshimiwa Zahil Janda, wote wajumbe wote wa Gusii, I'm speaking to you on behalf of this mzee as a Kenyan, a concerned Kenyan. And then nataganda tukuru mwaka. Now asichigo soli chetu. Chinga kichenu nkuru miaka ya 70 paka mwaka 78 aliyo ndaleterete medali kwa since 60 Uroje? Oyo onenti. Alera nanti? Alera nanti ne nalete mitali bo. Alera medali. Oyo temu 1968. Nero koleta 10,000. Nero koleta 10,000. 10,000 andika chakubu ekarabera ket. Wano. Nero koleta nero mutanga ni koleta kubono mitali nene kwa Kenya. Kwa Kenya. Bono kuruaiga. Tuabeire asama minyokaito hero paka Buganda gutubwa. Paka abantu ba Japan bagutubwa. Kayimbora yachagete gutwitera. Hero gwetenga ne Ethiopia 110,000 meters ni cha Buganda lero. Ayobono ndatebe nga oroje nga akera abantu bagutamakuru wa uligerio abantu bakubwa uji Buganda n'aba Kenya. Oh yes. Bagutamakuru Kenya. Bachi kumnyakara chisisiko. Ande bamenya ko abantu bai. Babu abantu bai. Babu ense yabo. Esenge njo batayiko ba. Batariko ukende. Batayiko ukende. Basinya. Wana kara mnyakiro atanyoretie namba. Yakaranga bana njiko tureneri aho inki. Ogenda. Abandi bagenda te no isiko chisisiko. Chinse bachire baba Said ne baganda na bawo chenchia Maria. Bona bokonya bakogenda igo. Ande bali ndubuya gari. Ande bali ndubuya. Unabono. Uroja abantu ngote bali nganko konyora bali marioga yayo. Yo komenda jingu. Ali awena tasire pi. Kataka bakore to sa kurusugus kona abantu gete.
kare tware korusiko n'abantu gete lakini tuikumumenya ng'ai ng'oreta na kata nekanete gente ekio lakini noani ntuo tukanete pi togotea ndo tonyora omwana ogotuma ebinto ekabira erio oite imuchesa choito amo matageti ntomotageti egekogera ere bieka bono oyo okworokia abana bande ebinto ebibe bigochi komosaria namarioga ari nabaratume onyora amatuko abere atato naende amosaria omobere akoreki mwatiremeki bono igo okonyire okocha komenta abana bari bande bakomobwatia gatokonyora nere osaria abande nabenga buna bono abana bakonywa nyasore kwanyora abande bagoetie nyasore chiseng'enge gochia chisikurume bataka kwa abana besukuru amariogo muna aywo ebio nabio bigosaria birobio ntobitagetie tobirusetie pi muna bono tokonya gokonya na emecheso iga ntwe ntokanete ebi ntobitagetie etimu ya Kenya nchachiete isiko gekogenda isiko bagatoka ng'abantu bachiete ororo abange igo barenga abantu batarenga abamenyoki ase ekio nkio gokwana ase ekio ndagotebi ng'a omaene ngochora tora chitimu ekero chiachire headquarter ndani ya maminyoki headquarter achire ntwanya gotebu rero ng'a imoka koruga mochi mochora etimu ini bono chiveteran ntutweka nabo ragenda okorigereria igo tobareiri ng'ano na etimu wachigochora okorigereria nde naende ng'aki gochora na abachori mbabekire bagokora ebinto ebi bono kwamanya konyora ng'a abanto bachoretwe kwacha koigwa marieta akorangeriwu nonya nayi motarengereretie mamuna bono ndeiga gesenti gemechieso naritayete korwa ase emechieso inanya korangeri gose nchuoire timu gete nsemo gete gose nchuora akochi abanto aba obana nobosemi bwo mbao obosemi bwoka ng'ang'aki tware kominyoka ebi mbamanyeti bakoimukani buna bamanyaine bakoimukani na chinchera chinde ching'ao kwanyora ng'a nyarebe nero ochorwa nyarebe nero ochorwa igo nyarebe kwamanya korwa gwasinywa naende otachinya kobori swali rende roche eri riatiga igo ntwana batore igo njegese natigete emecheso nondeka nonya ne county buna bono bakoranda chi intercounties buna bono Nyamira ngogenda ere yaumera na Kisii chiaumera na Meru chiaumera na Mombasa chiaumera na nonya county government ri gogoteba buna omosemia bwege koskeria banya goteba kende gionsi abu ndatebe ng'aigwa njongo kane kene keri kia Nyasaye na Nyasaye mbwatisiarare ng'a nobo kene keri igo ebi bionsi mbikorete ki mbiyo bono ng'a yuru chura atware nona yo moyo bogoteba ng'a anga nakora iga aba abana nabange tokobunisa koruga iga tokora babeire baire twabatuma bari kuche army polisi prisoni chesiu bono bari kuna AP abo bonsi igo konyambari babinyokire baire koruka mwaegeirinwe twegeiri korwa bono twara ng'arenti bairugincha bari kwemere emeremo igo bono nakong'u sana ase ogoteba ng'a gose ng'anko ntorigereiri ng'aki kianga togokora ntwatwebetwe rikaera igo imuna bono iga njetindi koimoka rero ng'a naro ingo chikorora emechieso igo nkobabori ng'a nchibese nkorwera ngende Nairobi echingoriere endagera nyomba tekayo ngochi korara ngate jine chibese chioka chigotumeka bono ende igo nerendire ncho omoherone naende ngende ng'eche muna eywo anyatindi gotebiwa ng'a nchwa orore gento gete serikali ebwente koba ribaga ritang'ani yabakanera ase mochi komenya ekimokoria
nande yabakanera ne ticket yo basoe biti ebyo nande mwaranyora libaga mu access aba ekero baturangeri baise guturangeri ngang baturangeri rirori nabo nkogenda narang'ang'a kia abantu bagokora emirimo ekio nakio egento nagoteba ng'aigu bono nyimoke korwa anje bieka ng'a nigo nkoimoka ase engencho emicheso ekero Nairobi ng'a ninyanchete bono gete egonsinya bono timbwati besa ngochiero mbesa ntabwati oroche ogende korara gosina amatuko 3 bono echibesa ogotumia kabisa matuko aya 3 endagera nechibesa ogotumia igo enyombo ase ochi korara nechibesa echi ogotumia igo gwaikera roche neken igo okonyora ng'a gochiete bosa noone ikwabwate omobu okwerenderete kaera bono kwande konya kwebori ng'aki nkio nachete korigia ande gwasinya naende mbaigochi noona bagochora ng'aki etimu egochi kwaimogete korusena aria gachana no mominyoki utare kogenda baro murature na baro bwo none ekambu place barolenga emiaka yao no ekere no mominyoki ore lakini wono mbanya gukora kino ng'ake wono akiora akororocha moyo ngoboro gasi nerabu gasi nenkongu na twensi na toko genda kuruga mangana yo mwerio nari ntegetu kuburi kuruga kayuroche chikosori chia Kenya chirochi ane nama minyoko mbiyamana sana ase riswali nerigia asama minyoko a Kenya nama yari naende abantu bagochora buya sana ribachorirwe kwara ng'a timu eye eyero goikerete ebinto bionsi enetokonya naende kwamanya korengeri ori kwarengereti ng'a nere okoira moremo gete kwanyona nere osiegete bono tokomanya ng'a nkige echi kiaba magoso ngeji akobera ase amagoso akobera bono toranga omonto onde bwensiga riswali ntagete kobori neriga nekero bakoenda agari bakari kuomani gwekambi embo batabwati buna riri gwateba abantu bagokora. What do you think? Tingomanya ng'a nokorumani gwekora nanya gochiese bagotureneri ekero kibachori gomaete bono ntori na ang'e na barabwo roji buna bono nya barusiwu gae bairu gose Meru gotrenio ngate nabo bakare bakabakore badine ndege bagende igo bono ntokomanya ng'a nokuomana bakuomana korende kuomana korokwo tindo ching'anga nkuomana barege kogera coaches coaches mbakoba babe bonsi ahora nyore ng'onye noyomo kare kobomania gose mbomana aita batureni excess tibako na semingi monto tayo ko ba semisa jinde madra na beka ba kon ege ko gara lengera ngantu amya to karate gol yelire onye ndi bako manyanga ng'akibarete tere gol die angamba ikora nono monto yo muchura aborokere ng'akiba okora bono komenya nyango ndita koirwo tingo te ng'ano gose bari baitu to arenga na barabwo ondo nya koirwo nono yomo ara tingo kong'aina ya wone iye kabe siri yeito una tu aminyogete lakini tutaje tubate binga igumune siri ye gwana tokoro igoto ko nyanga mposa naende kwara rende iye akaba challenge kubate kananga nga kanga bakurusha umuntu oyo mumuna bono na batandusia abagorigi lakini baire muna bono umuntu muna nyamao arwo bosemigete na bali bandonya batasirete ekora yaburute simba asirete gijo umuntu oyo maru ase timu eria akiaba se bikora iga style kyo gwanata kubwategete style kyo wanata koimoka kurwarie so koimoka karo umuntu akorete rwegete mate bo bisimboro nseme ege ntomo ndakona ki na kene gete kerige kugwa omwa bwiru tubandi goto ege tekegwe
otara oyo mino na nayo kibogoria bakoire oyo mino Ulitao kimuki. Ulitao kimuki. Na kewanga otara moke aiga. Na kewesa kogoro kwa yenyaro. Nae. Nayo kibogoria moke. Eyon. Na kimonda ko wigete. Iga. Naki. Maete ekenegete bono bwateke. Troi. Egeteke bono akarongo kwa gochia tugochi. Bora bono gochia toroje. Guto komnya kurwamba no kobako kumbwatere. Aya bono kubwatera korokioroje. Okugosoko. Kobe. Kobe. Kwero kobe na gukoira uri aje kubwatera okuri. Okay. Kwarali. Estebu mo Estebu nere pimire. Ndamenyo kenke. Uramenyo ko ikota etani. Goto kodingo minyoka no mpaka katiari. Aya. Sinabekira kumenya gorwo gabo era nyende kabekwa naende anyebekire ra nyemu na igaiga na gochane bekirebo iyo wono once uriyo gochaka ka gochakira uriyo chako ojikoire rwegete na gochakira uriyo gocha ai oya gochako genda igogiteke tingo kyoyeria ndakatiari kana ringo togweta era nye inero ochimaega na neye nero ya katikati ona igore yao beraria kusiga asorochora nera ini nera bosiaria utaetani utarabwata o etani abo yabere diskuru baindani kwara len yes igo bana this 10 meters kurwana ko kiari 10 meters okay thank you Patrick on the binche none ga mukate bintu niko mwakoina bongenda takuigwa no moction yito ago tebanga abaga ka bachandikire atoe namba debe namba yao namba ya esimi go se esimi ai namba ya ne 07 23 40 86 34 Charles Asati. Ere wiga kurugabo muna mwigwe taba tebiri nambeyo. Karota get kumoikera ande karota gete. Enge namu tumere ngolere. Iko sawa. Asinge nchurende bunere agoteba. So ndi nakubuli. Noroche nga iga Kenya yitu. Maminyoka abna tu akabwire bono chinsi na otenga chiabo Ethiopia, Uganda, chigo tugwa kuruga. Inki whatever. No whatever motivated. Wano maite muna bono aba bono maite kare intu tu akawekire. Kusi intu alenga banda bakongu. Yes. Asemichese yonsi. Lakini egachega ikagatia wana basikisi bakayeira. Tukaja kolengere nga basikisi aba bakeira bono asenge ncho. Bareterwa abantu kware kurusiko bacha kubakochi ebirangare byete twara kunya kubo tukobole kuboli ntutweka bone toka nga abantu baito naende mbale ko bana moyo bono ege kwara bale uturigereria banyora nto igokore rukende gyonsi majande na kende ngeto koego abantu baba busa okay no mumuro na gotebi ngore amibo one amiya murigete singenye michezo era nguminyoka alenga ali kuminyoka lakini wana kerai kihwaria agachaka irwesto tachi go train agati bono ta go train go ekora sabekire ekora na ruko okoruna chindagera kya basigari na ruko rukianga kya basigari woroje nanyo ali baga nanda gocha kwenda kuminyoka wana abuno atigirite michezo nera bwa kenga ikamuruma yone igo serikali nkobere ensemo yogoita ebiegwa bali muna barwe tota inga ne serikali ya muitete ya inere goita aba minyoki bali asakiete ekochi erie ko babundisa ne tata gitakoreki agenderere Nero ya machore taka endisto. Kwenye gurafu.
Oh, banta tutenirete. Abedi kono gwete. Banta botenirete. Nabo tako montasire. Yebo nabo gosirigo. Nabo gosirio mondo. Yebo naba abasigisi bale ngoro. Nabo amubegete sto. Egere tagendra. Egere tagendra. Achiko shine wichu. Yebo no. Turo jirende. Nawe yarengego. Thank you. Amoelio. Mangana oyo amoelio. Uchiase abakenya, abagusi. Wetania abagusi. Aba MCA, abajumbe. N'abakenya n'abayiga barayi bonse b'insi ya Kenya. Njanda atebe nga asebono. Onyendiri munabona magenderuka. Magendero na makongu sana aso bali geti. Unabona gukikase ito. Para terianya kulemwa none yemo. Paka bona munango kuana kurwa. Asole iringa. Nyakongo wego nyakongo mwino. Iga iringe tulubali. Bona noro jige onserie kanisa. Yanseri kanisa. Kanisa ne yane. Na renguchi. Kanisa ne renguchi. Aya onseri na bakwaniri. Na bairinga bonsi ngima goja muina. Bonsi bana bana ali stage ngera kwanda murako. Ali no. Muchoyo muino. Uno yo ito bwoko uli kwanda ko po paketundu bali muino. Mpaka kona muino tengeya. Kwarali. Inare ko kunya Kongo sub location ya ika nyabioto ngera kwanda manga. Alibama gotire ibana nya konge ngima paka nyaikuru. Paka liege chure. Liege chure igoro. Bono epara egochibuo na kanisa ko chamate. Para ngare chimali. Kali chimali wana kwanda bogeka anga go chanare kacho kwanda nyakongo. Lakini wana nkalimiri. Wana bantu balemete. Abo meli abo bateli bekwaya ni mama. Basi. Wana kaliba na kalimiri ko chinyomba alika abanyana bakwere bintuka. Tainga niga kalim tainga bali ga kalim mina magoko. Kwarali serikali ye county na bono moko igora chipara asati street mwenga ros. Diba tabeti. Kwa tabeti kini ba onkoros baro. Wale njengo nyigwera bale. Aye dgora njengo nyigwera bale. Go bale mnango bateko. Chipara njira aliye mona wane itwa tabeti ara kurkurmurako. Iri aya kanda baka gesure igoro. Telemiri. Nere yar koru kobe. Ya tira ya ganda turupa ya go soka bisule ya go tane ya bisule. Telemiri. Nchire gati china jeteme chigatiro goru. Bogeka ego etapaka ya ganda paka magombo. Ya go soka liege chure ya bwate yere ali go ganda magombo. Pale jinja nya ko igoro. Tua chibegete ase epurana lakini njanya okore kende gyonse. Kenengeyo. Unabona miaka yonsi. Ya endete yale mino nemo. Kwarali. Komenta ayinere mire galibo akona go tenge ya muino. Iye ko genda go sokali gechure ruguru. Igora eto wasako sekanando kumingango ene parona yale metu abanja abege tu machanga keiga lakini wane ruete bas budget ko yamenta tijit comment wane rubas ase go machano na berego ne mengere gatembe nabo nere ko ber kurgabo makabono bantu bawo karoko bakwani nkagari akababa sami ni nyaruki nekwani kuruku Uruyo nama chenga ni nyingi. Nyaruge yao koba. Obe. Rutu. Okanda abu nkwana lisami ni batana aligereti mura mochkoro na rokoro kwa Geoffrey. Okong. Kuruali nyekuru igorali. Kurugorali nante ngukwani. Amukwani na engineer. Ego. Ego mangana oyo mwelio bakaroko bakwani gara tukule tiganga ako kweli nganga bono ngeta bunyi wote na agiro kweli
wana njira bangu akang'apu ya mano asukumira na iga na abantu banka bonsi tingonya goteba nga nyarebe ora abazigwe babande yonde abande babasinya kunyumani yongo goteba nga abantu bekenyoro kegima esabrokese niengima na egoti amange ngima tombe magombo igine kiane kyonsi kora njinji tenene kyonsi ando jenga mbakwania asobomo ongwaka ng'ambu ya mono ase bari totarocha ini lakini narutiro emboto kuruga iga yabaikeire naendo nyendi tokobwatia ebinto ebi ng'aki tokobikora buna bono geti kiamange giatosinya ekora mbara tokeroseria onyendi tokobwata na obomo torore nora ngabana ng'aki kiaba ekio kiratokonye egento kende onye namocha gokwana ring'ana rire maminja monyabere egekogera tingomanye sinari gokwana gocha nabono onge keribote ase egekogera obekire emesa ase otaroche ngiogokora abare nyanchung'umbu aiga bonsi nabakwaniri egekogera nyanchung'umbu nindoche ng'ani maete abanto abange nobwone kwanza njongo bakwani bonsi ng'ambu ya more mwensi igoyo igure koyo tayo gaki monyabere ono nche ono unango chikokora korwa sato bwatisie asiring'ani twakwanera nandi rigiya egere torore ng'aki emibango ekogenderera gose ntokonyeke inche nyasaye ngosaba bieka nere amanya komanya ng'a mbuya tore mantu akorete ekambi ya omogomba eyarenge yaito nyasaye tobwatisie omwaka ogocha naende torore ng'a ntore nero buya ekero twayekorete buya naende ntore ang'e na omogoko tatige embura naroche njatuete paka egaka chinkoba totamaete ase chiaruete korende nkonyora batebire ainara konya batebire tuyarenge yange koera kurugoro na rero turochire ndi nandi yakanyikira ake namaene natogosaba ng'a ekore nyasaye nomuya twakire nyasaye ng'ambia mono thank you pia mana asing'enche ya onsi mwaka ototebirie buna yarenge konyarekana koba naye buna kweguri gabo buna bate namba yaye naye kwana and then 07 0723 40 86 34 nambe yo naotet kumwakira arendo mwari ekei nipe zawadi ningali hai agosese ntuite no mwako ya sigete nyasaye kerege ntote nyasaye agosasima abonsi Samerie manyererio akoroko Wilson Makori Kevin Ongeri aina kimario gine chibichago chire otobeka bia pakatokora kurwa chinsebere katwa chagete pakabona gatosa chinse sano. I am very grateful because you've been wonderful. Obed Mokwa and I as managing director, thank you because you have been there with us. Kwenda ngakirige ntugia chiribia na keromontu nakwana. Sameria digital ekero nayo kogenda ukora kiri gasimire tunashukuru sana nchekuru kwa mkate Enoch utukubiya wikari yanke nande ekero togosoa asukuru onde nyasaye agoseseni babaye obona bobo semi ole tempe nonde Bagaka ninjo tembe ninjo dorome banana man bagina ninjo mugusia tebete na ki poli engenda bobe mang'ana engenda bobe ningo ori ora atari rochire gochibora bochire gochiasegete na indoira na gocha oyo bonere engenda bobe ochira asegete na asegete ona abwate ng'ana bakabaromi na abwata kang'ana eneri na bwe komochigote kogendera gote bana ki moseraibu muminchorimi tang'ana moseraibu no rio kirete nyomba rioka urio minchore trimi ana bakogenda ache na gintu gete engane ina bere yemo nabo bong'ai ni bwa mukoro ntaro je maikaransa
kera nguru na tenena takubwikera obong'aini bwa mukoronto nabaga bakorukuna nguru chianu chiri bari bakong'ire muntu gakong'ire ororire amang'ana ande amange netokoroka nguru chianu chire obong'aini bwaye gaikaransete oyo omwana ng'anera omwana omoke natenena takorora kende takonyara kubwikera bong'aini bwa mukoronto aroche maikaransa musae natenena ne musae nekera nguru takubwikera igo nakige tugoteba ng'aki bori engenda boemang'ana bori ori orarore naende ba amasikani bari baroche ng'amang'ana ayo abari ng'enche kabira iyo Bagaka ninjo, ninjo getembe, ninjo dorome, mangana man, bangina ninjo. Eduka ya obomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubwatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekarigori iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eribwe nyorere abamanyi na bwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chebiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Hazan Mega Wholesalers asentunde ndenigo yire